Ja tere tulemast saatesse, oleme jälle tagasi. Ja täna me oleme väga põnevas osas, sellepärast et täna me liigume natukene teist suunda. Sellepärast et minu vastas istub Armin, tere Armin. Tervist. Väga meeldiv, ma kujutan ette, et meil ühised tuttavad kindlasti on väga üllatunud, et sa siin istud. Sellepärast et sellest ei ole mina vähemalt kellelegi rääkinud, et see on päris huvitav. Ja ma kutsusin teatud põhjustel ka siis sind saatesse. Tegelikult me olime varem juba rääkinud sellest, et võiks nagu saate teha. Aga teatud põhjused, just see nagu, et mis teekonnal sa oled, see on tegelikult päris põnev ja selline nagu, ütleme nii, et vaata hästi palju inimesi, see teekond, kuhu sina lähed, see on nagu natuke teistsugune, kuhu võib-olla tavainimene üldse nagu, et vaata paljud inimesed seavad eesmärgiks endale selle, et tahaks saada rikkaks ja ma ei tea, uhked autot ja maja ja kõike sellist, aga sa oled kuidagi nagu teises suunas liikunud, et see on nagu see, millest võiks täna rääkida. Aga millega üldse tegeled ja praegu näiteks, mis praegu käsil on? Alustame võib-olla tänapäevast, siis hakkame rääkima sellest ka, et kus, mis ja kuidas vaat. No minu sihiks kogu aeg on see, et varem oli luua iseenda parim versioon, et tegeleda sellega kogu aeg läbi harjumuste, läbi uskumuste. Aga põhimõtteliselt on see, et minu missioon nagu enda jaoks ongi tegeleda iseendaga. Oma mustrid, traumad, see kõik sinna juurde kuuluv ja sellel teekonnal siis juhendada ja näidata teed võimalik paljudel teistele. Et mul on selline isekas soov, et elada maailmas, kus minu ümber on inimesed, kes on hoolivad, armastavad, kokkuhoidvad, toetavad ja parim viis selle jaoks on kõigepealt ise selliseks saada ja siis läbi selle ja see laieneda. See on hästi põnev, et vaata tänapäeval ka, et ma mingis osas siin rääkisin ka, kusjuures ma ei mäleta isegi kellega me arutasime, et hästi palju on, vist selle Anastassiaga, et hästi palju on selliseid vaata psühhiaatreid ja vaata neid, kes nagu, praegu võib-olla hakkab see üle minema, aga mingi aeg oli, ma arvan, et koroona ajal oli selline buum, vaata, et kõik järsku hakkasid nagu enesearendajateks ja psühhiaatriteks ja siis mingiteks nagu terapeud oli see, vaata see sõna, milleks kõik järsku hakkasid, et kuidagi ravitsejateks asjadeks ja ravitsejad ka vaata ja ja siis nagu ma ise olen ka nagu kokku puutunud hästi paljudega, kellele võib-olla seda nagu elukogemust pole vaata väga, et kui sa oled 21 aastane ja juba oled ravitseja, siis natuke tekib küsimust, et mille alusel vaat. Ja ma ei taha öelda seda nüüd ka, et see vale oleks, aga lihtsalt nagu ütleme nii, et elukogemus on ikkagi kõige paremad nagu need, kes seda teevad, on ikkagi need, kes on midagi ka läbi käinud vaat. Seal on jah see, ma ise näen ka seda mustrit päris suurelt, et inimesed, kes lähevad näiteks kooli psühholoogiat õppima konkreetselt, nad ei ole ise veel kogenud midagi, nad lähevad õppima, ei ole seda mõistmist sellel tasemel oma kliendi või sellega, kellega sa töötad, sest sa ei ole ise kogenud, sa ei tea, mida ta läbi kogeb. Ja sa justkui juhendad läbi lihtsalt selle, mida sa oled õppinud ja see jääb pinnapealseks tegelikult. No ja ega see ei ole nagu koolis vist õpetatakse rohkem sellist ravimite välja kirjutamist või? No kui me räägime teraapiast kui sellist, seal vist mitte, seal on võib-olla, aga ikkagi, kui sa oled psühholoog, siis psühhiaater ikkagi nagu tegelikult ju eesmärk on jõuda tablettideni. Just, sellepärast, et nagu kus koha, no ütleme nii, ma ei tea seda asja ka, aga nii palju, kui ma olen näinud erinevaid saateid, vaata on olemas mingid Eestist need laserid ja asjad ja minu arust mingisuguses laseri saates või mingis saates oli see, kus nad nagu paljastasid mingisuguse ravimifirma, kus kõik siis Eesti tipparstid said kokku vaat. Ma ei mäleta, või oli Kuu-uurija või keegi oli nagu mingi saade, mulle see veel saadeti. Et siis oli ka hästi huvitav seda saadet näha nagu, et nagu arstid peaks nagu terveks ravima meid, aga samal ajal siis nad nagu käivad mingisugustel ravimite promoüritusel, kus promotakse uut ravimit ja siis seal oli veel mingi see, et kes teeb kõige parema aasta müügis, sellele veel mingi preemia kavad. Aga ma näen ise seal, et oluline on ka mõista seda, et paljud inimesed ei tee seda nagu kuritahtlikult, see on lihtsalt see, kuidas nad on üles kasvanud, koolist edasi kohe suunatud ja heatahtlikult usume lihtsalt seda, mis meile räägitakse, näed, see ravim töötabki nii edasi. Kui me vaatame, mis on iga tööstuse eesmärk, on kasum. Ja kui sa teed inimese terveks, siis sa põhimõtteliselt ütled kliendile, et kuule, mul ei ole sind enam vaja, et mine ära siit.
ja see on jah nagu, et aga mis nagu endal täna nagu, kui sa vaatad üldse seda, et täna üldse nagu maailmas nagu või nagu üldse minna, et sinu läbi enda kogemuse nagu, et kuidas ja siis see, mis sinu kogemus on ja see, mis nagu maailmas toimub, kas nagu aastatega nagu läheb pigem see asi paremaks või pigem läheb see hullemaks? Ma ütlen ühe asja siia kohe ära, et kõik, mis ma täna jagan, on minu enda kogemus, minu enda vaatenurk. See on aga see, et inimesed see on üldse, ma olen kõigile öelnud ka, et mina teen üldse naljasaateid, võtke seda kui huumorit ja meelelahutust, kui kellelgi tekib mingisugune huvi, siis uurige ise järgi, ärge mitte ühtegi asja võtke tõsisena, tõe pähe ja kui me isegi midagi soovitame, siis mina soovitan enda isiklikul kogemusel, mul see töötas, võib-olla sul ei tööta, uuri ise järgi, ma olen öelnud nagu igas saates ka, et ja kõige parem üldse võtke seda kui meelelahutust, vaata, nii on nagu juriidiliselt kõige kasulikum, vaata. Ma olen huvitav, et praegu tuli see mõte nagu üles just, et ma olen elanud just kui ühe printsiibi järgi, mida Bruce Lee ka ütles, et võta kõik, mis on kasulik, jäta ära kõik, mis ei tööta ja pane sellele oma. Ja mina olengi läbi elu, kui mul see oma teekond algus sai, 3. märts 2015, täpselt kuupäev on teada, et sellest hetkest alates ma ei ole läinud nagu, ütleme, asjadesse süviti, et ma ei vaata, mis asi see terminoloogia täpselt, mind ei huvita need sõnad, mind ei huvita need mingisugused, ma vaatan lihtsalt, kas see asi töötab minu jaoks. Ja siis ma võtan selle ja rakendan. Et siis ma võin teinekord nagu sõnadega panna mingi puusse, aga minu jaoks on just see, et see mõte või see kontseptsioon minu jaoks töötab ja samas ma näen ka, et kui ma teistele jagan, nende jaoks ka töötab. Nüüd oli see küsimus siis, et kuhu me liigume ja üldse, just, et kui me räägime sellest, et nagu et me rääkisime nendest psühholoogiast ja psühhiaatritest ja sellest, et nagu, et vaata paljud nagu teevadki seda, arstid, asjad, kõik see, kus meil täna oleme, ongi ju sellepärast, et nad usuvad lihtsalt seda asja, aga ma mõtlengi, et kas see nüüd läheb paremaks või pigem see läheb kuidagi? Ma ise näen, et mul on omal ka kliente, kes on meditsiinis ja nad juba hakkavad nagu vastuvoolu ujuma, et on lihtsalt, ollakse suhteliselt raha pärast, kui rahas ei oleks enam küsimus, nad juba ammu ütleksid selle koha või põhimõtteliselt ülesse, sest nad näevad, et see, millega seal inimesi ravitakse, see pikas perspektiivis ei tööta ja nad tahaks päriselt inimesi aidata. Ja ma näen, et inimesed lihtsalt ärkavad järjest rohkem üles ja julgevad ka tulla välja, ma usun, sa kõik kindlasti vaatad ju podcast'e ja inimesed julgevad välja tulla, sest et paljudel on litsentsid ära võetud ja mis iganes, kui nad julgevad suu lahti teha. Aga see on nii äge vaadata, kuidas inimesed astuvad järjest neid samme. See meditsiinis on üldse hästi huvitav see, et vaata, ma rääkisin just eelmise osas, et ma täiesti juhuslikult nagu suhtlesin siis ühe inimesega, siis ta rääkis mulle, et ta käis arsti juures ja siis arst guugeldas või siis küsis ChatGPT käest, et nagu sümptomite põhjal, et mis nagu viga vaata. Ja siis oli ütelnud sellele inimesele, Soomes veel oli olnud see. Ja siis oli ütelnud sellele inimesele, et sul on see asi, vaata, siis ta luges veel Googlest maha ka selle, et mis täpselt on, vaata. Siis nagu ise mõtled enda peast, nagu, et sa kullutad nagu reaalselt, kui kaua arsti õpib 4, 7, palju aastaid, igastas meeletuid aastaid ja need jõudu kuskile, vaata. Ja siis sa loed Googlest või ChatGPT'st maha selle sümptomi ja siis sa kirjutad selle läbi välja ravimi, peasid nagu ravimid saaks välja kirjutada selle asemel, et võib-olla tulla selle nagu põhipunkti juurde, et nagu kus kohast võiks nagu üldse see haigus või see asi sinuni tulla, et nagu et ma küsiks esimese asja näiteks, et mida sa sööd igapäevaselt, mis on sinu põhi nii-öelda siis toitained näiteks, kui palju sa tarbid suhkurt või mis see seed oil on, see seemneõli, nii, et alustada nagu nendest processed food, vaata, et mis nagu, et tegelikult kui nendest asjadest alustada, aga samas on jällegi see küsimus, et kui nendest asjadest alustada ja need asjad nüüd ära kõrvaldada, kas see oleks jällegi arstidele kasulik, vaata, et sellepärast, et paast. Just. Ja täpselt vaata, et ja ma olen ise ka teinud veepaastu näiteks, see 3-päevane Kerri Breka veepaast, see oli vapse vinge asi nagu, et see oleks nagu uuesti sündvad. Paast ei ole ühelegi tööstusele kasulik, ei toiduainel, ei ravitööstusel, mitte midagi. Ja tegelikult paastus on nii palju kasutegureid, kuidas keha hakkab ise taastama ja sööb põhimõtteliselt, otsest, ütleme tõlkes, kui me teaduslike terminitesse ei lähe, on see, et hakkab sööma rakke, mis enam ei toimi. Sööb saasta ära ja puhastab keha. Aga kas nagu, kui paastu teha näiteks, mis paasta siis teinud oled üldse? Veepaastu teinud 5 on mul, sest mul ei ole seda väga 5 päevane. Ja mul ei ole seda rasvakihti väga peal, et pikalt teha. Kui paastu olen teinud ühe korra ligi 24 tundi, see on see, kui sa vett ka ei joo.
See on siuke päris 24 tundi mitte midagi. jah, 0. Aga see nagu mõistust ei tõmba ära. Mõistus läheb just selgeks. Jah. Aga see 5-päevane veepaast, mis sa oled teinud, see on nagu selle Gary Brecka õpetuse järgi, et 3 liitrit ma ei tea, kes ta isegi on. Okay. Ja ta on ühesõnaga ka, et ta on siin hästi viimasel ajal hästi palju tuntust kogunud sellega, et ta on, kuidas ma ütlen, ta on midagi sarnast nagu see Brian Johnson. Ehk siis see, kes see mingi longevity teemat ajab, see tüüp. Longevity, jah. Just. Et nagu, ja siis ta on ka nagu, et ta tegi mingi veepaastu seda teemat ja see oli vist mingi kas 1,5 või 2 aastat tagasi me tegime seda. Ja see oli ka nagu hästi põnev nagu see, kuidas, ta õpetab nagu, ta on vaata niimoodi välja kujundanud selle veepaastu, et kuidas nüüd nagu minna niimoodi veepaastu peale, et iga klient, kes selle ette võtab, siis kõigile on see nagu safe, turvaline. Et sa alustad seda näiteks esimesel päeval, alustad seda üldse nagu selle luupuljongiga, vaata. Siis teine päev on sul puhas veepäev, 3. päev on puhas veepäev, 4. päeval sa nii-öelda siis kella 12 ajal päeval sööd esimese siukse kerge toidu või siis puljangene ja alles õhtul sööd sa nagu tugeva prae või siis nagu siuksed, mitte tugeva, vaid nagu ütleme need igapäevase söögis, et siis ta nagu kuidagi viib su sujuvalt ja toob su sujuvalt tagasi ka, et sellest on strateegiliselt hästi siuke. Aga kuidas sa oled nagu teinud seda asja? See on hästi oluline jah, see millega sa lähed paastu ja veel olulisem on see, et sa võid paastu täitsa tuksi keerata, kui sa tuled valesti välja paastust. Mis see tähendab tuksi keerata? No kui sa oled näiteks 3-4 päeva alt söömatus või ensüümid ei tööta enam, kõht ei toimi enam nii, nagu ta ennem toimis ja kui sa viskad sinna lihtsalt mingisuguse lihakäntsaka või midagi siukest jäik ette on ju, siis tal on probleem. Et see puljong on hästi hea, seal on nii palju kasulikke asju, seedmisele lihtne ja saab kasulikud asjad kättega, hakkavad ensüümid tööle ja öeldakse, et süskareid ei ole ka nagu hea võtta peale seda paastu. Just siuke esimene, ma ei tea, 12 tundi või midagi sellist. Sõltub muidugi, kõik sõltub sellest, kui pikk see paast on. Et öeldakse, et välja tulek peaks olema pool paastu pikkusest. Et kui sul on 5 päeva paastu, siis kuskil 2-2,5 päeva peaks olema see välja tulek spetsiifiliselt. Aga mina ise olen, ja kui inimesed küsivad ka paastu kohta, siis ma olen ise soovitanud ja ma olen nagu päris pikalt teinud mitmeid aastaid, ma ei tea, kui palju aastaid, 5 aastat vähemalt, on see intermittent. On see, et sa hommikul, kas jätad hommikusöögi vahel või jätad õhtusöögi vahel, et ühe nagu lõppu jätad vahel, nii et sa sööd mingi kindla akna jooksul kas 6-8 tundi ja siis ülejäänud oled söömata. See keha hakkab harjuma minema ketoosi, sest kui sa paastu lähed, keha peab hakkama ju tootma energiat millestki muust kui sellest süsivesikust. Ja kui sa seda intermittent teed, siis keha ju harjub ära, siis see paast ise, kui sa lähed 24 tundi või 48 tundi, on palju lihtsam, siis su keha switchib palju kiiremini ketoonide peale. Et see on see, kuidas mina... Kui ma praegu näiteks söön ka niimoodi, ma tavaliselt söön 6 ajal õhtul ainult suure toiduaine, vahepeal päeval enamus aastas üldse. Aga samas on ka see, et mingi õhtul 9-10 ajal söön ka veel vaata. Et see nagu, siis ta jääb ikkagi 6 tunni sisse. No seal on nii erinevad jälle need lood, et see õhtune söömine, et kui kasulik see kehale on, nii, see maailm on nii kirju lihtsalt. No ja ma olen 3 ajal öösel magama, mul teine asi, mul 10 ajal söömine ongi nagu tavainimesele 6 ajal. Ja just. Et selle, nii. Ma tahaks ühe asja siia tuua, siis sa küsid selle küsimus, millega ma täna tegelen ju. Ja me läksime ka ravimite juurde, me läksime tervise juurde. Ja see, kuidas ma täna näen seda haiguseid, absoluutselt ükskõik mis haigus, kõik taandub praktiliselt ühele asjale, fundamentaalselt. See on nagu nii äge. Ja need... Sa mõtled nagu, et see haigus ise või? Jaa, absoluutselt mis sümptomid, mis iganes need on, see võib olla sul selgroo kõverus ka. Stress on üks asi ja vale eluviis. No stress on tegelikult üks suur päris, sest vaata inimesed mõtlevad üle ja vaata hästi palju stressi täna, kuidas noored inimesed tekitavad endale stressi, nad vaatavad kuskil sotsiaalmeedias mingid filtritega inimesi ja siis arvavad, et nemad ei ole sellised ja siis nagu võrdlemine. Just. Et see on ka praegu, et kui te vaatate seda podcasti ka, et siis see üks pool stuudiost on ilus, teine pool on värvimata täiesti, vaata, et sein on valge, vaata. Et see on fassaad, vaata, et ärge uskuge seda kõike siin.
kes tahab näha, milline podcasti stuudio välja näeb, siis mul on VIP kogukond ka. Siin all on kuskil link, saate tulla VIP kogukonda, ma näitan seal seda kõike. Kohe siia reklaam vahele, vaata. Nii, aga räägime edasi, jah? Ja tegelikult ei ole, ma ei ütleks, et stress, vaid läbi kogemata emotsioonid. Jaa, makes sense. Et väikse lapsena, kui me oleme päris väiksed lapsed, sest et see maailm, see võtab nii hästi kokku absoluutselt kogu meie nagu maailma, miks me elame mingit elu, miks me loome seda, mida me ei soovi, miks me hoiame endast eemale, ise hoiame eemale, mida me soovime. Kõik on enda looming lõppkokkuvõttes. On just see, et me õpime väiksena ära näiteks, et pole turvaline midagi saada, pole turvaline küsida, pole turvaline olla mina ja kõik need mingid programmid. Aga selle kõige tipuks on see, et pole turvaline tunda emotsioone. Et kui sa väiksena näiteks vihastasid, olid väike, siis oli see, et kui sa lõpeta jonnimist, sa lähed oma tuppa, sa jääd siia üksi. Mida väike laps tunneb? Ma jään üksi maailma, mind hüljatakse, kui ma julgen näidata viha välja. Kui laps julgeb olla kurb, siis ta näeb oma ema, kuidas ema satub ka nagu ja siis lahetakse seda kurbust kuidagi ära materda, mis iganes viisil, või siis tunnen hirmu. No kuule, see on ju nii väike asi, mine sest läbi. Et väike laps õpib ära, et emotsioonide tundmine pole turvaline. Võtta ükskõik, mis täiskasvanu inimene küsi, kas sa julged oma emotsioone vabalt tunda ja väljendada? Inimesed on ei. Mis sa sellele mõtled, nagu, et vabalt tunda või väljendada või mis nagu sa mõtled, et see tänava peal kõnnib täis, ma ei tea, täiskasvanud suur mees kõnnib tänava peal, hakkab lampi nutma millegi peale, et seda mõtled? Näiteks. Mina võtan multikad või ei saa ühtegi multikatena vaadata, kui ma ei nutaks. Lihtsalt emotsioonid tule üles. Aga samas nagu jällegi, kui ma mõtlen selle peale, okei, selge, nii. Aga kas ma siis olen emotsiooniti inimene, kui mind lihtsalt ma vaatan neid ja mind ei kõiguta lihtsalt need? Ma ei ütleks seda, see on hea küsimus, aga ma ei ütleks seda, vaid kui ma olen ära õppinud väiksena, sest et kui me tuleme siia maailma, meil on kaks asja, mis me õpime, kuidas ma saan oma soovid täidetud ja kuidas ma ei saaks haiget. Ja siis me hakkame kõiki programme ümber selle looma, mida tohib, mis on vale, mis on õige, ma hakkan selle järgi sättima. Ja kui nüüd selle programmi sees on see, et ma tunnen ennast turvaliselt siis, ma ei saa haiget siis, kui ma ei tunne emotsioone, siis ma põhimõtteliselt matan need emotsioonid nii sügavale, et ma ei kogegi neid. Minul oli samamoodi oma enesearengu esimeses pooles oli see, et inimesed ütlevad, koge seda emotsiooni, mida, ma ei tunne mitte midagi, tühi koht. Ja vaatasin samamoodi mingeid asju, nagu ei ole mingit käivitust ega mitte midagi. Ja kui ta ühel hetkel selle korgi sealt pealt ära lööb ja hakkab tulema, siis nüüd on niimoodi, et need on iga päev pisarad jooksevad kuskil ja see on nii äge. See on nii äge. Mis see ägedat on? Sest et sa saad, need samad emotsioonid on tegelikult, ütleme, energeetselt meie väikeste laste lukustunud energia, kes väikse, näiteks olid 2-aastane, kogesid midagi, toome näite, et sa said jäätist, soe palav päev, said jäätist, sul on nii hea olla, siuke mõnus rõõmus. Ja siis vanemad jalutavad ees ja sa jääd maha neist. Ja siis ütlevad, tule järgi, sa hakkad jooksma, kukud. Põlv on valus, põlv on katki, jäätis läks maha, sul on kõigepealt füüsiline valu, sest et sa said haiget. Siis sul on emotsionaalne valu, jäätis kukkus maha ja siis sõimatakse veel nägu käis. Sa ikka ei oska üldse käia, me ei oska kunagi sul jäätist enam. Ja siis sealt tuleb nagu kõik see ülesse. Ja selle hetkel sul käib see ja see on justkui nagu energia lukustamine. Ja nüüd sa kannad seda sama energiat oma elus kaasas. On sul olnud kunagi olukordi, kus sa ütled, mõtled, teed midagi ja siis mõtled, kurat, miks ma nii tegin või miks ma nii ütlesin? Oi, neid on nagu väga tihti. Ja need ongi... Ütleme nii, ma ei saaks öelda, et väga tihti, võib-olla kunagi oli väga tihti, aga ikka on ju. Teadlikkus läheb suuremaks, lihtsalt märkad nad. Mis siis, kui need on need samad väiksed lapsed, kes sinu sees justkui triggersid. Kindlasti on ju olnud, sa käitud nagu 3-aastane, sa oled nagu 5-aastane, vaat, mida sa teed. Mis siis, kui need 5 aastat ongi sinu sees veel? Ja nüüd, kui ma neid emotsioone nagu tunnen, siis ongi, ma suhtlen selle väikse lapsega ja ma vabastan selle. Ja siis ta saab uuesti selle ja miks ma nagu see meditsiin ja need ravimid ja haigused, et mulle meeldib seda mõelda selliselt, et kui sul on näiteks mingi juhe ja sellel juhtmel on kindel voolu nagu pingetaluvus ja kui selle juhtmel, kui see vool läbi panna, kui sellel oleks üldse nagu takistust ei oleks, see vool läks igatepidi läbi. See oleks mitte. Ja kui ma suurendan seda takistust seal ja suurendan seda pinget, siis ükskord see juhe läheb põlema. Emotsioonid on ka täpselt samamoodi, et kui need jäävad nagu siia kehas, ütleme kinni, siis see pinge muud kui kerib ja ükskord hakkab kuskilt andma. Kuule, mul siit valutab, mul sealt valutab, siit valutab.
kui palju on olnud neid juhusid, kus inimesed lähevad arsti juurde, ütleb, mul on seljavalu, vaadatakse üle, tehakse testid ära, sul on kõik korras, sa oled simulant lihtsalt, mine koju ja võta tablette. Aga tegelikult on need samad väiksed lapsed, kes tahavad tähelepanu, kuule, ma olen siin juba 20 aastat olnud. Aga kui päriselt midagi füüsilist viga on, siis on nagu teine asi. Oled sa kindel, et sa tahad minna sinna? Mida? Oled sa kindel, et sa tahad minna sinna? Ma ei tea, räägi. Sellest nagu ma arvan, et vaatajatel on kindlasti väga põnev. Ma mõtlen seda asja nagu, et kui ei leita nagu mingit asja, aga tegelikult võib-olla lihtsalt nagu arstid ei oska lihtsalt õigesse kohta vaadata, sellepärast, et ega täna on ka ju avastatud, vaata, kehas ikkagi nagu erinevaid, alles avastati mingi uus organ meil, vaata. Oli ju mingi kuskil mingi maksa peal või kuskil maksa peal avastati mingi uus organ, vaata, mis on nagu ma olen nii omas mullis, see on nii äge tegelikult. Ma ei vaata mingisuguseid saateid, ma ei vaata, ainult see, mis mind ennast kõnetab, siis ma olen selles nagu nii see praegu ongi just see sisemiste laste teema, et öeldaks küll sisemise lapse mingisugune, ütleme, tehnika, aga need on sisemised lapsed. Aga füüsiline valu ja ka õnnetused, kas üldse tegelikult on õnnetusi olemas? On huvitav selline küsimus, et sa kindlasti mingil määral aksepteerid seda võimalikkust, et kõik on energia. Põhimõtteliselt, fundamentaalselt on ju. Mitte mingil määral, vaid ongi. On ju, et kõik on energia ja see on teaduslikult ära isegi tõestatud. Kvantfüüsika on seda tõestanud ja on ära tõestatud ka see, et meie enda meel omab tegelikult mõju sellele samale nii-öelda materiaalsele maailmale, mis ei olegi materiaalne. Nagu double slit experiment on olemas, kas sa oled sellest kuulnud midagi? Ja võid rääkida. Et valgusosakesi on tehtud valgusosakestega, on ju tehtud elektronidega, et lastakse läbi 2 pilu. Ja kui ei ole jälgjad, siis ta on nagu laine, kui ütleme vesi lasta läbi 2 pilu, siis lained hakkavad omavahel kokku minema ja seina peale tekib selline mitmetriibuline muster, kus nad kõige rohkem nagu kokku on puutunud. Kui lasta osakesid läbi, siis on ainult 2 triipu. Ja nüüd on valgusosakeste ja elektronidega on see, et kui ei mõõdeta mitte midagi, siis seina peal on laine. Ehk siis nad on mitte midagi või nad on kõik võimalikud võimalused. Ja kui panna mõõteseade juurde, siis tekib 2 triipu. Ehk siis materiaalne, see ütleme elektronid või see fundamentaalne ehitusplokid, millest meie maailm on loodud, muutub materiaalseks ainult siis, kui on mingi mõõteseade või on jälgija, ehk siis teadvus, mis jälgib. Ja see juba näitab ära, et ja neid on tõestatud nii palju, kuidas inimesed on näiteks random number generator, nendega toimetanud, et pannakse fookus paika ja hakkab nihkuma ühele poole või teisele poole vastavalt sellele, kus see fookus läheb. Ja see on päris põnev ja, et nagu teadus on ju täna välja arendanud või nagu jõudnud nii kaugele, et kuna kõik asjad koosnevad igasugust molekulidest, atomitest ja nii edasi, et siis kuna see tihedus on lihtsalt erinev igal materjal, nagu näiteks see laud ja siis metall on veel tihedam ja kõik sellist vaata. Et siis kuna kõik see lõpuks taandub ikkagi selle ühe täiesti nagu, ütleme nii, et nagu molekuli aatomini, siis sisuliselt on kõik ikkagi energia, küsimus on lihtsalt, mis vormis see energia, et see on päris hea nagu. Ma toon ühe perspektiivi siia, mis avab võib-olla mõne jaoks, kes see sõltub, kus maal keegi oma teekonnal on, et see ongi hea. Valgus. Hakkame helist, heli on meile kõige lihtsam aru saada. Heli tegelikult, mida me kuulen praegu sinu teksti, sina kuuled minu teksti ja vaatad, kuuled kõlaritest seda teksti. See tegelikult on ju helivõnge, laine, sagedus, mis liigub justkui läbi õhu ja sinu kõrv võtab selle vastu, võngub ja aju võtab signaali ja teeb selleks sõnumiks. Aga tegelikult see, mis siin minust väljaspool, siin sõnumit ei eksisteeri, siin on ainult võnge. Sama asi on valgusega, et valgus punasel on oma sagedus, sinisel on oma sagedus, igal väril on oma see sagedus. Ja väljaspool silma või väljaspool meie aju ongi ainult sagedus, aga meie aju saab selle signaali ja tõlgendab selle värviliseks, et see on hall, see on pruun, see on seal punane, on ju. Sest kui aju ei oleks, siis ei oleks seda värvi ka. Oleks ainult sagedus. Loomadele ka vaata, nad näevad teist värvi väidetavalt vaatad. Ja, aga nüüd see edasi minna, kas on võimalik, et meie kompimismeel on samamoodi viis, kuidas sagedus muuta tõlgendatavaks, sest kõrv ja aju loovad heli, silm ja aju loovad pildi, aga mis siis, kui kompimismeel loob
sellest samast sagedusest, mis on siis natuke tihkem, selle, et see oleks justkui nagu materiaalne. Samas on nagu mingi selline asi ka, et noh, ma ei tea, ma ei mäleta nüüd, kas ma mäletan ise õigesti või mitte, aga midagi sellist, et tegelikult heli ja valgus on ka sama sagedus. Ehk siis nagu heli on nagu sagedus, mis läheb hästi tihedaks, ta lõpuks laine läheb ja siis ta läheb veel tihedamaks, lõpuks ta läheb nii tihedaks, ta läheb veel tihedamaks, niimoodi, et ta on mingi lihtsalt see asi, aga kui see hakkab nüüd oma laineks muutuma, siis sealt tuleb vist valgus üldse välja. Ehk siis tegelikult piltlikult öeldes heli ja valgus on üks juba, aine. No ja kui sa nüüd lähedki, siis ongi, et tõenäoliselt kõik asjad ongi ikkagi üks asi, ehk siis sagedus. Ja mõtle korra selle peale, et ka kes kuulab saadet, et kui sulle poleks väiksena õpetatud, et sul on 5 meelt, näed, sa kuuled, sul on naistmismeel, sul on nägemismeel, mitu meelt sul tegelikult oleks? Ma küll ei mäleta, et mul oleks keegi õpetanudki seda asja. See on juba väiksest, juba beebina kuskil ju hakatakse näed, sa kuuled, sa näed, mis iganes see on. Või on äkki küsimus selles, et mis siis, kui sul on hoopis ainult 1 meel? Ma ei tea, võib-olla ma olen veits imelik, aga mulle ei ole näiteks üldse meeldinud kunagi, kui keegi tuleb mind õpetama ja eriti veel peale suruma mingit teooriat, vaat. Eriti koolis, vaat, see on ju raamistikku panemine, sind surutakse raami ja öeldakse lihtsalt, et see on ainuõige, vaata, sellepärast, et meie teame seda, vaata. Ja. Aga keegi lase sulle endale, vaata, kogeda sinu enda asju, vaata. Ja kuhu ma selle kõige sihtisin, et kui me võtame selle materiaalse, on ju, et sa ütlesid, et see on nagu tihedam, et puu on natuke vähem tihe, raud, aga võta vesi. Vesi ongi juba ju tegelikult 3 erinevas olekus. Vesi on päris tahke, sa võid ju jääga pea puruks lüüa. Siis on vesi, mis on selline voolav ja siis ta muutub auruks, mida sa silmaga isegi, ta võib ju nii õredaks minna, et sa silmaga enam ei näe. Aga tegelikult on üks sama asi, erinevas vormis. Ja nüüd, kui võtta aluseks, et kõik on energia ja minu mõtted ja minu energia, siis keha, ütleme, olekud, emotsioonid mõjutavad välismaailma, siis täna ma olen nagu selles punktis, kus ma teadvustan endale, et kõik minu kogemused on 100% minu loodud. Kõik ka teised inimesed, kes teevad mulle midagi, ütleme nii, on minu loodud. Ja sellepärast ei ole ühtegi õnnetust. Ja kui minu sees on näiteks väike mina, väike laps, kellel on mingisugune emotsioon lõpuni kogemata, siis ta loob, kui ma ei kuula oma kehas, nagu et on mingi sümptom ja ma tunnen, et midagi on. Kui ma seda ei kuula, siis lõpuks ma kukun kuskil puruks selle mingi rangluu omal või kus iganes. Sest et ma ei kuulanud teda ja siis ma loon ise selle justkui õnnetuse omale. Toome lihtsa näitavad. Ma praegu teen seda, ütleme nii, et see on lõpusirgel see AI koolitusena ja ma olen sellest nagu rääkinud ja praegu seal on päris palju õpilisi ka ja kõike sellist ja väga hästi läheb kõik sellist. Aga kui ma rääkisin sellest, siis keegi kirjutas kommentaari kuskile, ma ise kommentaari ei loe, vaata väga, mul ei ole lihtsalt aega, lihtsalt füüsilist pole aega. Keegi kirjutas kommentaari, et ma ei tea, mine tööle tont või midagi sellist, vaata. Mis see tähendab siis, kuidas sa tõlgendad seda nagu selle sisemise lapsega, ma mõtlen, mis tal, kas ta on lihtsalt seal nagu, et ütleme nii, et kas tema või sinu koha pealt? Ei, mul ei ole üldse vahet, vaata, ma ütlen, mind ei kõiguta need asjad üldse, ma olen sellest üle saanud, ma olen sellesse kohta jõudnud, et kui keegi kuskil minu kohta midagi halvasti ütleb, siis nagu mulle nagu pakub see pigem nalja, vaata. See ei ole minu jaoks, ma isegi vastan üldjuhul niimoodi, et nagu, et keegi kirjutas nagu, et kuskile podcastis esimestes osades kirjutas, et mingi mõttetu paskaine, et ma ei tea, 1,5 tundi elust läks, vaat. Siis ma kirjutasin lihtsalt kommentaari vastu ka, et proovime järgmine paremat paska teha, vaata. Sorry, vaata. Minu jaoks on see kõik naljakas, vaata, et ma nagu mindi aja näiteks see asi kettasse, kui keegi läheb minust ette kuskil järjekorras, nagu ma lasin ise poes ette, vaata, sul on üks jook, mine ette, vaata. Mul pole nii kiire, vaata. Aga ma mõtlen, et need, kes on võib-olla sellises kohas, vaata, et keda enamus asjad ajavad kettasse ja siis ma ei mäleta, keegi vist kirjutas mulle ka, nagu mõned hakkavad isiklikult mulle pärast podcasti kirjutama, vaata, et nagu hakkavad sõimama mind, vaata, siis ma nagu vaatan neid ka nagu asju, nagu, et kas ma peaks sulle nagu vastama või Vaat siin on jälle, kui ma võin sulle endale midagi tagasi peegeldada, et miks sul sellised asjad reaalses on, minu vaatenurk, kuskil mingid osad sinust veel loovad selle kogemuse sinu jaoks, sest muidu ei eksisteeriks seda sinu reaalsuses. No ma ise arvan, et see on pigem sellest, et ma reaalselt ajan mõne podcastiga inimesi kettesse, vaata.
aga miks sellised inimesed sinu podcasti üldse vaatavad, see on ka küsimus. Aga neid on nii vähe ka vaat. Ja, aga see ei olegi olnud, aga point on see, et nad on seal, see on see, järelikult nad eksteerivad selles reaalses. Satuvad sinna nagu algoritmide asjadega, ma arvan, et ise nagu see on nagu pigem see põhjus. Sest täna nagu, kui me räägime sellest, et on podcast'e, millel on nagu 10 000 vaatamisi, see, mul ei ole võimalik täna nagu olenemata sellest, kes ma nagu olen või mitte, et seal juba see pahatahtlikult või heatahtlikult satub siis juba ka nende inimeste ette, kes on nagu sellist, ma pidasin siin silmas pigem nagu, vaata, miks tema niimoodi käitub? Ma võin öelda nii palju, vaata, et iseenda koha pealt ma võin nii öelda ka, et nagu, et eks ma nagu kombin ka nende podcastidega natukene nagu maad, et mis nagu töötab ja mis ei tööta, ehk siis nagu, kui ma mõnes kohas midagi nagu hästi otse ütlen või mõnes kohas süüke veits teravam olen või toorem olen või räägin rohkem näiteks vahepeal sõjast ja asjadest ja siis ma vaatan ka nagu, et milliste podcastidega ja milliste teemadega tuleb võib-olla rohkem vaatamisi, milline kõnetab inimest, ma nagu vaatan, nagu testin ka vahepeal mõndade teemadega seda asja, et kas nii-öelda siis sellel asjal võib minekut olla või pigem nagu nii-öelda siis mitte. Eks ma nagu teen kaks ühes ka, et minu jaoks ei ole podcastide tegemine ainult see, et ma nüüd siin toodame lihtsalt 52 osa näiteks ja siis paneme nagu, ma ei tea, uksed kinni või midagi sellist, vaid minu jaoks on see ka, et ma tahan ise õppida, et mis nagu et kui ma lähen ajas tagasi, et mis päriselt töötas, kus kohas maailm praegu on, mis nagu müüb, mis on see, mis toob klikki ja mis toob vaatamise, et mul on nagu ka see statistika pigem süke enda süke põnevus. Ja need on, ma arvan, need kohad, et kui ma vahepeal nagu proovin, mõnda teemat näiteks, et ma ei tea, siin tegin ühe saate näiteks, et ma ei tea, et kui sa oled mõelnud Eestist kolida ära, siis koli ära ja siis ma rääkisin põhjuselt, miks ma kolisin kunagi ära, vaata. Ja mingit sellist, ja üldse vaata praegu õhutatakse seda sõda hästi palju, vaata kõike sellist, nad tahavad vaata saada seda kätte kuidagi, et mingit moodi see action hakkas pihta. Ja see ongi nagu see, et ma olen nagu neid teemasid puudutanud, samas on ka jällegi minu jaoks isiklikult see sõjateema selline, et et kui midagi tuleks, mul nagu mingit hirmu endal ei ole, sellepärast, et nagu, kui käib pauk ära, siis käib pauk ära, vaat. Ja teine asi on see, et kui nagu see tuleb, ma ei tea, võib-olla ma saan enne seda ära mindud üldse, vaat. Kes seda teab, Ehk siis minu jaoks ei ole nagu see selline teema, nagu, et isegi kui ma kedagi võib-olla hirmutan kunagi selle sõja teemaga, siis minu jaoks mul endal nagu mingit hirmu sellega ei ole. Aga ma just mõtlengi nagu seda asja, nagu, et selliste teemadega vaata tekivad need inimesed. Saad aru, Saan. Just, et nagu ma mõtlen, et nagu kus kohas siis nemad on sellega, et kui nad tulevad ja kirjutavad mulle Facebookis või Instagramis isiklikult, et kuule, et sa oled mõttetu tont, vaat. Et nagu, kas see on nende jaoks ja siis see kuskil nagu mingisugune nagu laps lööb kuskilt välja nagu, et seda nagu. Siin on üks huvitav küsimus on see, et kas keegi saab sind, kõigepealt küsimus sulle lihtsalt, siis ma lähen sinu küsimusega edasi. Kas keegi saab sind panna näiteks armastama midagi, mida sa ei armasta? See on hea küsimus, ma arvan, et nagu vaata, kui nüüd seda teha selliselt, et samas vaata on ju nii palju inimsuhteidki vaata, kus kohas see on inimesed... pikk protsess, ja see on protsess, et kui seda teha sellise protsessina nagu see konnakeetmise protsess, siis mingil hetkel sa hakkadki vaatama, et tegelikult see on päris hea vaat. Ja siis nagu sa avastad, et nagu, et mida ma siin terve see aeg nagu olen näinud, Aga just selles... momendis, ütleme, kui sul on üks päev või ütleme 10 minutit on aega, kas keegi saab panna sind armastama midagi, mida sa ei armasta? Too näide. Ma ei tea, mõnda inimest. Trump on ju, kas keegi saab panna sind armastama Trump, suvaline nimi praegu tuli. Ja kui me lükkame poliitilised asjad vaated välja, siis Trump naguni minu jaoks ei ole midagi sellist. Mõtleme, keda sa vihkad? On sul kedagi, keda sa vihkad? Mul ei ole kedagi, kes ma vihkan. Aga keda sa ei salli? Keda ma ei salli? Ma ei tea, keda ma ei salli. Või mingi asi näiteks, see ei lähe sinna. Ma võin öelda, mida ma ei salli. No näiteks on ju, mida sa ei salli. Kas keegi saab sind panna armastama seda, mida sa ei salli? Jaa, ei saa. Ei saa. Ja kas keegi saab panna sind vihkama seda, mida sa tegelikult armastad näiteks või mida sa ei vihka? No kui seda keeva selle ma ütlesin jälle, kui tal on see lühike, jaa. Ei saa. Just. Ehk siis kas on võimalik, et kui sina tunned mingit tunnet, siis see, mitte keegi teine ei pane sind tundma seda tunnet. Sest teine, nagu me aru saime, ta ei saa panna sind tundma tunnet, mis sinu sees ei ole, on nii? Siis kas on võimalik, et see tunne oli sinu sees juba olemas ja teine tõi selle lihtsalt välja
kui ma sellega sihin, on nüüd see, kui keegi ärritab sinu asja peale, siis sest sa ütlesid sellise asjad, et sinu asjad lükkavad kedagi kettasse ja tekitavad hirmu. Kui nende sees ei ole hirmu, sa ei saa nende sees ühtegi tunnet tekitada. Makes sense. Ja nüüd ma saan aru, kuhu sa lähed. Ja just, sest ma tahtsin, et sa ise läbi oma spektri seda näeksid, et see võtab ära selle tunde minult, et näed, ma tekitasin talle selle tunde. Ma ei saa tekitada temale tunnet. See tunne oli tema sees juba varem olemas, sest ma ei saa sinu sisse panna tunnet. Ja see on nii vabastav tegelikult, sest see võtab nii palju seda, süükoormat ära mingitest kohtadest. Sest näe, ma tegin ju talle haiget või mis iganes see on. Ja kui näiteks, kas sa aktsepteerid võimalikust, et sina lood oma reaalse? Kas teised loovad ka oma reaalse? Siis kas on võimalik, et kui sina kellelegi tegid midagi, siis sa mängisid tegelikult ideaalselt näitlejad tema loodud filmis, et teha talle seda, mida ta tegelikult soovis alateadlikult, et talle teeksid, sest ta lõi oma reaalse. Võimalik. Vaata, on olemas selline asi nagu see human design. Tead sellest midagi? Siis ma olen väidetavalt seal see reflektor, vaat. Ja siis ütleme nii, et ma ei tea sellest väga palju, aga mul on kirjeldatud, et minu inimtüüp ongi see, et ma ajan inimesi kettasse, et näidata neile ära seda kohta, kus kohas nad peaksid endaga tööd tegema või midagi sellist, vaata. Et nagu, siis ma mõtlengi nagu, et võib-olla see on nagu see sama asi, vaata, et see on see nagu, mis läheb kokku praegu nagu, et. Ainult see vaatenurga muutus ongi see, et sina ei aja neid kettasse, vaid nende sees ongi need väiksed lapsed, nagu, mis on sees läbi kogemata ja sina tood need lihtsalt välja ja nemad on, mitte ei too isegi sina välja, vaid nemad on loonud sind oma reaalsesse, sest millegi pärast nad ju valisid seda podcasti vaadata. Millegi pärast viskas see algoritm neile ette, miks ta viskas. Kindlasti sul ka kogemusi olnud nagu, et juhuseid ei ole, täiesti lambist kuskilt midagi tuleb nagu ja see oli täpselt see, mis sul vaja oli. Aga kui juhtub midagi nagu negatiivset, siis seda küll vaja ei olnud. Seda ütled sina siit mõistusega, aga tegelikult sisemised lapsed on need, näeb, ma tõin sulle siin nüüd tunne seda, mida sa tunned. Samas ma olen hästi palju ka analüüsinud seda asja, et hästi palju negatiivseid asju, mis juhtub. Siis sa mingi aasta-2 pärast vaatad, et see oli ülivajalik osa sellest kõigest, kuhu sa nagu. Ja sellest, sorry, mis segasin praegu? Räägi. Siis sellele järgmine küsimus on see, et kas eksisteerib üldse negatiivseid asju? Et nagu meil oligi näiteks selline olukord, kus kohas meil oli nagu ühte korterit hästi vajavad. Ja siis me lõpuks ei saanud seda korterit. See oli vist aasta või 1,5 tagasi, midagi sellist. Ja siis nagu täna, kui tagant järgi vaadati, siis nagu jumal tänatud, et ei saanud, sellepärast, et see oleks nagu võib-olla meile selline nagu hävitustöö olnud, et see lepingud olid väga halvasti kirjutatud ja kõik asjad, et tagant järgi, aga sellel hetkel, kui siis me tulime teisest riigist, tulime nagu Eesti ja me pidime saama ja me läksime teise riiki tagasi sellel samal päeval, ehk siis me tulime Soomest Eesti ja me läksime, sisuliselt me käisime Eestis söömas ja isegi mul elukaaslase isa isegi naerab, et mis teil viga, et käite nii-öelda siis välismaal söömas ja aga me tulime tegelikult kõikide oma asjadega tulime Soomest Eesti ja siis me pidime korteri saama ja siis me läksime sama päeva õhtul kõikide asjadega tagasi ja me isegi ei näinud seda korterit, sellepärast et lihtsalt poole pealt me hakkasime mingi küsimust küsima mingi asja kohta ja siis korteri omanik ütles lihtsalt, et ei, me ei saa, aga siis me olime korraks nagu, mis mõttest nagu, et kuidas nii teed, vaat. Aga samas täna nagu jällegi tagant järgi vaatad, ülihead me ei saanud, sellepärast et praegu võib-olla oleks meil mingid jamad asjad olnud tänu sellele, et selle hiljem nagu me hakkasime vaatama, et leping oli väga halvasti kirjutatud, et võib-olla täna oleks nagu et poleks just nagu, oleks pidanud, ma ei tea, mingi väikene kriimukene kuskile põranda seis, vahetad terve põranda välja, vaat. Ma küsin ühe ägeda küsimuse veel sult. Sa aktsepteerid võimalikust, et sa lood oma reaalse. Ja kui sa päriselt usud, et sa lood oma reaalsuse, kas sa looks kunagi midagi sellist, mida sa ei soovi? Ma arvan, et vist mitte. On ju, siis kas on võimalik, et kõik, mida sa koged, oled sa tegelikult kuskil alateadlikult soovinud? Make sense, jah. Aga näiteks, aga toome lihtsa näite nüüd, et kõik, mis on siis negatiivne näiteks, miks siis inimesed valivad seda, hästi palju näiteks on Eestis just näiteks vaesust. Miks inimesed siis valivad vaesust, miks nad seda loovad või on miski, mida nad ei saa kontrollida? Põhimõtteliselt kõik taandub ühele asjale meie elus. Nagu ma alguses ütlesin, me õpime ära, millega täita oma soovid ja millega ennast kaitsta.
ja kui sa oled lapsena kogenud midagi, näiteks vanaema tuleb, kurat, need rikkad sitapead ikka, nad röövivad kõik tühjaks ja nii edasi, kõik need lood on ju. jah, see on küll ja rikkad on halvad, vaata. Mulle õnneks ei ole vanemad siukest asja mulle kunagi õpetanud, et rikkad halvad on. Ja teine asi on see, et kui paljudes peredes on olnud raha pärast tülisid vanematel, on ju. Ja laps võtleb, kurat, kui raha loob sellist asja, parem hoian kaarega eemal sellist. Ja see tehakse kuskil 2-aastasena, 1-aastasena, see otsus ära. Ja see nüüd ketrab kogu aeg, sest sa tunned, et on turvaline olla vaene. Ja sa loodki oma elus lihtsalt kõik raha, no minul oli endal samamoodi ju. 2009 alustasin rahateemadega internetis ja nüüd eelmine aasta käis mul see pauk siis lõpuks ära. 2025 on siis 16 aastat. Mis see 16 aastat siis juhtus? Protsessid olid ühesõnaga? Ei, ma mõtlen raha loomisi, mis iganes raha haldamised, investeerimised, nagu strateegiliselt ja teadmiste poolelt kõik olemas, et luua raha. Ja ei ole. Kõik läheb kuskilt hapuks, see vale otsus siin, see vale otsus seal, sest kuskil on need programmid, et rikas olla pole turvaline. Ja sa võid teha mida iganes ja mida rohkem sa õpid nagu manifesteerimist, seda rohkem sa õpid ennast neid olukordi looma, mida sa tegelikult ei soovi, sest su manifesteerimine oskus läheb paremaks, aga peaasi, et sa tunned ennast turvaliselt. See taga on nagu üks asi. Mis sa sellel mõtled, et nagu läheb, et kas siis manifesteerimine ei ole nagu õige sinu arust? Ei, manifesteerimine töötab, aga kui sul on, kui sa näiteks, ma toon sellise näite, et kui palju me oleme kogenud lapsena kaotusvalu, olgu see mänguasi, olgu see lemmikloom, olgu see mis iganes asi, sul võetakse midagi ära. Ja kui sa oled seda kogenud, siis kuskil sisimas tuleb see otsus, ma parem ei tahagi seda, sest ma saan nii haiget. Ja nüüd see sama otsus hakkab juhtima siin elu. Ei ole olemas enesesabotaaži, ei ole olemas edasi lükkamist, ei ole olemas väikselt mängimist. Kõik tähendab sellele, et pole turvaline saada, mida ma tahan. Sest kui ma saan selle, mida ma tahan, ma saan lõpuks haiget. Sest ma kaotan selle, see võetakse ära, sellega kontrollitakse mind, mis iganes see on. Ja kui sul on põhjas see uskumus või spell, me nimetame neid spellideks siis sa võid manifesteerida, loits eesti keeles, sa võid manifesteerida nii palju, kui sa tahad, aga sa hoiad veel rohkem asju eemalt, sinu manifesteerimise oskus läheb nii võimsaks, et sa lihtsalt lood sellised olukordi, kuidas kõik, mida sa soovid, on sust eemal. Aga kuidas nagu, okei, toome lihtsa näite siis, kui need inimesed, kes nii-öelda siis on täna nii-öelda siis esiteks nagu sellises kohas, et nad on siis kas siis rahaliselt pole kõik hästi või mis iganes, kuidas siis nemad nagu saaksid nagu siis selle asja esiteks, et nad saaksid rahaliselt paremaks ja teine, no räägime kõigepealt sellest, siis ma küsin ühe küsimuse veel. Et kui oletame lihtsalt näiteks, vaata Hando käis ka siin saates paar kuud tagasi, siis ta rääkis ka protsentuaalselt Eestis 10 inimesest 7 elavad vaesuses. Aga ma mõtlen nagu, et kust kohast, see on nagu statistika, see ei ole tema väljamõeldis, aga lihtsalt see point, et nagu ka ilmselt on vaatajate hulgas neid inimesi, kes tegelikult ei taha seda elu, kus nad täna on ja nad tahaksid paremaks saada, aga võib-olla nad ei oska kuidagi seda teha, et mis oleks siis sinu selline nagu vaateväli või nägemus või, sest vaata Eva Lepik räägib ka ju sellist asja nagu noh, ta muidugi oskab hästi rääkida seda nagu, et niimoodi, et nagu ta nagu räägib, aga samas nagu sa päris täpselt aru ka ei saanud, mis ta rääkis, vaata. Sealt on üks, ma ei tee Eva Lepik õpetus üldse maha, Eva Lepik õpetus on väga ägeda, ma olen ise ka sealt väga palju saanud. Ma ise näen, et noh, vähemalt siis, kui mina teda jälgisin, siis veel ei rõhun nii palju, on hingamine. Et hingamine taastab keha turvalisuse ja siis hakkab see kõik, kogu see protsess nagu tööle. Tema räägib ka emotsioonide kogemisest, kohalolust ja kõigest sellest, et sa oledki puhas teadus ja teadusest sa lood. Et see, nüüd ma otsin su küsimuse uuesti üles raha teema ja toon näite, see Eesti on nagu väga äge näide tegelikult. Mis juhtus 40-ndatel, kui me paissime silma ja me olime rikkad? 40-ndatel, 1940-ndatel. Ja, siis kui Nõukogude Liit tuli sisse. Nii, valgusta. Enamus ju viidi minema, kui sa olid natukene kõrgem või tähtsam või rikkam või mis iganes. Ja, küüditati ära. Just. Ja nüüd, kui lapsed, sest et me oleme ju oma vanematega, kui sa, selline küsimus, kui sa ühendaksid tagasi kõik nabanöörid, mis on kunagi läbi lõigatud, siis tegelikult oleks ju kõik omavahel ühenduses.
siis minu enda kogemused, mida mina kogen, ei ole võib-olla minu omad üldse, on läbi närvisüsteemi ja läbi nabanööri ema omad ja sealt omakorda isa siis munakotist on ju tulnud läbi seemnerakku ja nii edasi. Eks kõik on nagu üks kogemus. Ja kui minu vanemad või vanemanemad kogesid lapsena, kui vanemad küüditati sellepärast, et olid rikkad või mis iganes, toome näite, siis on jälle see, et rikas, oi kurat, ma teen mida iganes, et sellest eemal hoida. Aga nüüd ongi sellepärast nagu Eestis nagu see... See on lihtsalt minu vaatenurk jälle, see võib üks põhjustest. Ja miks me oleme ka nii kinnised ja julge särada, eestlased ovat hästi kinnised. Sest see oli jälle see periood, kui sa olid nähtav, sind lihtsalt viidi minema. Külm on ka. Seda ka. See on ka üks põhjus, et lihtsalt väljas on külm, vaat siis see teeb nagu sükseks, eriti sügisel vaata, et siuke pime ja värki. Aga sul oli ka küsimus see, et mida teha on ju, mida inimene saaks? Ja ma mõtlengi, et mida teha nagu selliselt, et nagu oletame näiteks, et nagu võib-olla, ma ei tea, vaata täna hästi palju üldse nagu ka, et tehnoloogia areneb, siis võib-olla paljude inimeste tänane nii-öelda siis see, mida nad teevad, ei ole lihtsalt enam nagu vajalik, ja kõike sellist, et nagu mida saaksid need inimesed teha, kas nad peaksid uusi asju juurde õppima, mida tegema, ma mõtlen just seda asja vaata nagu, et mis nagu see sinu silmist nagu see asi siis on, et kust nagu alustada? See on üks ägedastest lõksudest enesearengu maailmas. Enesearengu maailmas, ma segan vahele korraks, seal on see koht ka, et seal on väga lihtne ära iksida lihtsalt. Seal on hästi, ma olen ise ka sellel teel nagu niimoodi käinud, et... Küsimus on selline, kas suurim takistus sinu elus on see, et sa ei tea piisavalt või see, mida sa tead? See on päris sügav küsimus. Suurim takistus, ma arvan, enamusi jaoks on see, et nad tunnevad, et nad ei tea piisavalt ja see on tänu eriti sotsiaalmeediale täna, sest paljud arvavad. Aga mis siis, kui see on vastupidi, mis siis, kui suurim takistus on see, mida sa tead ja see, mida sa tead, ei ole tõde. Sest enamus asju, mida me teame, on ju kuskilt tulnud. Kellegi käest, kas või lapsepõlvest ju öeldakse kohe, et näed, see on tramm, see on troll, see on koer, teeb auh, kõik need asjad. Ja mõtle nüüd korraks, sa mõtled ainult selle raames, mida sa tead, olevat tõde. Ja kui sa mõtled selle raames, siis järelikult tegutsed selle raames. Ja kui sa tegutsed, sa saad ka tulemusi. Aga kui fundamentaalselt on sinu teadmine väär, siis ükski su tegevus ei too seda tulemust, mida sa soovid. Ja ma toon siia raha koha pealt hästi huvitava näite. Et just ongi see, et kus probleemid ei ole üldse probleemid. Et kui ma tunnen näiteks hirmu, et mul saab raha otsa või raha jätku või raha pole piisavalt, toome näite, siis esimene lahendus, mis ma teen, on ju see, et mul on vaja rohkem raha. Tundub loogine. Yeah. Paljud hakkavad liikuma selles suunas, et kuidas kokku pigem hoida, aga tegelikult peaks küsima endalt, et kus ma juurde saaks teha? Aga mis siis, kui see ei ole ka päris see? Ei, ma ei teagi seda, kas see on õige, aga ma ise nagu küsin üldjuhul nagu, et okei, selge nii, mis ma veel saaks ära teha, vaat. Aga point ongi see, et vahet ei ole, kumma pidi sa teed, aga sa hakkad rahaga manipuleerima. Kas vähendad kulutusi või leiad viise, kuidas suurendada sissetulekuid. Aga kui sinu sees on hirm, raha saab otsa, siis ei ole vahet, kui suure summa sa kokku ajad. Sul võib olla miljonid kontol ja sul on ikka hirm, äkki ma kaotan selle, äkki see. Ehk siis, kui äkki tuleb valitsus ja võtab ära maksud. Mis iganes seal on, et ongi niikaua kui sinu sees püsib see hirm, ei too ükski väline lahendus, tegelikult lahendust, aga sa oled ju teadnud, näed, raha mure, järelikult tuleb raha juurde luua, tuleb strateegiaid teha, tuleb kõik see, aga fundamentaalselt on kõik juba nii-öelda paigast nihkund, sest et hirm on see, mis aga kuidas siis sellest lahti saada või kuidas nagu luua siis selline olukord, et raha hakkaks lõpuks tulema? Miljonites. Küsimus on näiteks see, et kui küsid ükskõik millise inimese käest, no enamus inimesi vähemalt on, kellel ei ole raha nagu jalaga segada, ütleme, on selles kohas, see on nii lahe, anna inimesele 5 euri rahakotti ja las ta läheb sellega välja. Ta tunneb ennast nagu väga hästi, pane tal 500 000 rahakoti vahele ja las ta läheb välja sellega, vaata, kuidas tunneb ennast. No ebaturvaliselt, on ju. Ja see ongi märk sellest, et ma ei tunne ennast rahaga turvaliselt. Raha küsida, raha anda, raha saada, raha omada, kõik need asjad. Ehk siis turvalisus, ma mitu korda olen öelnud, turvalisus on kõige taga absoluutselt. Ja ükski raha kogus, mis iganes välise maailma manipuleerimine ei loo sul seda. Sama on suhetes.
et sa ei muuda, nagu teise inimese muutmine ei loo sinu sees seda, mis iganes seal on, no tulles raha juurde tagasi. Ehk siis see tunne on see, mis on vaja nagu lõpuni hingata, lõpuni kogeda. Ja kui see ära lahustub, sest et kui sinu sees, sa küsid just see, et, nagu, et raha hakkaks tulema, on ju. Sest et küsimus on see, et kas see raha puudus loob hirmu või see hirm hoopis peegeldub raha puudusena, et sa märkaksid seda hirmu. See on see nüüd, kuidas see loomine käib kogu, ütleme, tasandil mina ja välismaailm. Et mitte välismaailm ei tekita minu sees tunnet, nagu ma enne juba küsin, kas midagi saab panna sinu sisse tunnet. Ei saa. Siis see hirm oli minu sees ennem, kui see raha üldse tuli mängu. Järelikult minu tunne loob raha puuduse. Ja nüüd, kui ma toon tähelepanu sellest manipuleerimisest hoopis endasse ja hakkan endast seda läbi hingama, see oli see, mida mina ennem tegin ka kogu aeg, et hakkasin leidma, et kui tundsin, et raha hakkab otsama, see on, küll tuleb, on ikka see, et universum toetab ja kõik läheb hästi ja hakkasin positiivselt mõtlema. Aga jätsin märkamata seda sama hirmu enda sees, see väike mina, kes seal kuskil istub. Ma olen siin, ma kardan ju, nüüd sa jälle näed, ole vait, ma olen tegelenud raha loomisega ja manifesteerimise ja muu asjadega. Vaid on see, et ma nüüd näen sind, ma hingan sinuga. Seal on omad protsessid täitsa nagu, kuidas suhelda. See nii-öelda siis see nimetus, et sisemine laps, et see ei ole ju mingisugune väike laps kuskil päriselt, nagu, vaid see on mingi tunne. Ja, no see on see, et sa võid ju silmad kinni ka panna. Paljud inimesed mõtlevadki seda, et nagu toid laps, et siis ongi mingi väike laps kuskil jookseb, lühkaritega, plätud jalas. Et paljudel lööb täitsa pildi ette, kui ma teen klientidega tööd ka, et kui me läheme selle sisemise lapse juurde, et tal lööb nagu pildi ette, et on silmad kinni ja ta näebki seda väikest last kuskil nurgas, kuskil kükitamas, kartmas ja siis ta läheb talle juurde, vaatame silma ja võtame ja hingame koos. Ja siis need vabanemised, mis sealt tulevad, see on ikka... Aga näiteks, kui on selline tunne, et jõuad mingile maale, et sul on seda raha juba näiteks. Ja siis tekib selline tunne, et, nagu, et sul ei ole hästi hirmu, kõik on hästi, kõik on chill, sul ei ole nagu, sa nagu ei mõtle selle raha peale väga, aga samas tekib selline tunne, nagu, et hasart teeks juurde veits, põnevad. Selline mängulisus tekib. Kas see on ka nüüd mingisugune seotud millega või? Ei ole, Eva Lepik ütleb selle kohta väga, väga hästi, et ongi, see on lihtsalt see, et ma tahan seda kogeda. Ma ei tee seda mingi tühimiku täitmiseks, ma ei tee sellepärast, et mul on vaja, ma tahan seda kogeda. Ja see on hoopis teisel viisil loomine. Sest mina kuni eelmise aastani oligi, miks see raha ei jäänud, ma tegin hirmu põhjalt, et mul on seda raha vaja, ellu jäämist kõik selleks. Eks minu sees oli see hirm. Ja ma tahan raha saada, sellepärast selle kohta on hästi lahe näide, et kui 2 kassi on vastamisi, et näiteks kui see kass siinpool tahab siis teist kassi kätte saada, kui ta hakkab selle kassi poole jooksma, siis see tavaliselt keerab ringi ja jookseb minema. Aga kassidega on see huvitav teema, et kui see eest ära jookseb, enamasti teine peab järgi. Aga kui mul on nüüd hästi palju raha ja ma tahan kogeda igasuguseid sportautosid ja vahvaid reise ja kõike sellist, siis mingi hetkel tahab ka maksuamet kogeda, et nemad saaksid ka või tahavad minu kogemuse ära rikkuda, ütlemine, mis sa sellest arvad? Et kas see on nagu seotud minu mingite hirmude asjadega või siis ma ikkagi peaks makse maksma või kuidas see? Sest nagu aga räägime reaalsusest, et kui sa liigud oma käivete asjadega ettevõtluses üle 40 000, sa pead käibemaksu kohustuslaseks hakkama, kõik see juriidiline pool, et mida see siis nagu peegeldab nagu, no, nagu. Või see on lihtsalt üks osa protsessist lihtsalt? Siin on nagu mõtlen korra. Sest paljud inimesed ei taha lihtsalt minna kaugemale, sellepärast, et vaata, siin tekibki see hirm, et aga siis ju tulevad maksud ja kuidas ma neid maksan ja kõik sellist. Ma olen ise ka kunagi sellest nagu vangis olnud, et aga kuidas siis see, kuidas siis teine ja siis uurid kuskilt, kuidas siis mingid asjad. Ja siis nagu vabastati nad sellega, et tegelikult on jumal pohhu ja raamatupidaja teeb need asjad korda, mida ma üldse muretsen. Ma ei ole koolis käinud ja õppinud. Miks ma pean üldse muretsema nende asjade pärast, kui on olemas inimesed, kes teevad seda tööna lausa. Ma annan neile siis mingi väikse osa sellest rahast ja nemad sätivad kõik asjad paika. Ongi mure lahendatud tegelikult. Aga paljud teevadki, et oi jaa, aga kui läheb üle, siis ma pean käibemaksu kohustuseks, siis peab seda tegema, teist tegema, kolmandat tegema. Kõik on nii keeruline. Ma olen hästi paljude ettevõtjatega kokku puutunud. Seda ma mõtlen just nagu. Yeah. Aga sa vastasidki ära praegu. See ongi vastus, jah. Sest sa ise ütlesid, et mul on hirm, et mis saab. Yeah. Ja sellega ma hoiangi selle teatud piirini oma sissetuleku ainult. Yeah. Sest kui ma lähen sellest piirist üle, ma ei tea, mis saab ja
kes teeb korda. On ju. Ja tegelikult, kui sul juba nii palju pappi on, siis võta raamatupidaja, ongi, on ju. Just, on ju. Aga samas tervisega, okei, räägi edasi. Et üks õpetaja, keda ma kunagi jälgisin, ütles nagu väga hästi, et mõtle nagu mitte selle peale, kui vähe ma saaks makse maksta, vaid on just see, et ma tahangi rohkem maksta makse, sellepärast tuleb mul rohkem raha ju. Siis mida rohkem ma maksan makse ju, selle võrra on ju ka sisstulek tegelikult suurem. Et jälle see perspektiivi, et kui ma üritan nagu nihverdada igatepidi, et võimalikult vähe, siis ma tegelikult hoian seda kogu seda külluse kraani nagu kinni. Aga jaa, tavai, ma maksan. Ja ma olen ise ka mõelnud seda asja nagu, et me just elukaaslasega arutame ka seda asja, et hästi paljud vaata kolivad kuskile Dubaisse igale poole, et maksa, mitte maksta ja kõige sellist, siis me ise arutame ka seda asja, aga samas võiks nagu selle võrra rohkem teenida just ja Euroopas olla. Sellepärast, et nagu okei, see Dubai võib vahva olla kõige sellist, aga see on üks linn näinud, aga Euroopa on nagu kõik riigid kokku, ainu kultuurid erinevad hästi, ärgid sõida kuhu tahad, vaat. Et see on nagu hoopis teine asi, et pigem ongi siis nagu teenida vist selle võrra nagu rohkem ja see on niimoodi. Aga räägime sellest siis, et kui tervis on näiteks okei, et äris me lähme raamatupidaja juurde, tema teeb meil kõik korda, kõik on korras, aga räägime tervisest, kuhu me siis lähen arsti juurde? Vaata, see ongi see on mõnes mõttes nagu valus teema, kuigi ei ole olemas valusat asja, kõik on meie emotsioonid. Ma ei taha sellest rääkida, et me ei räägi siin sellest, et me mõlemad arsti mingi eksperdid oleme või midagi sellist, aga täna vaata teavad nagu kõik, ühte asja, mida kõik teavad, on see, et pärast koroonat hästi palju tekkis ebausaldust meditsiini suhtes. Ja ma ei taha öelda seda asja nagu, et mitte ükski ravim enam ei tööta või midagi sellist, sellepärast, et ma lihtsalt ei tea seda asja. Ja sellepärast ma ei tahagi öelda, et ma ei taha öeldagi seda asja, et ärge tehke seda vaktsiini või teist vaktsiini või kolmandat vaktsiini. Ma olen kuulnud lugusid, kes on vaktsiinidega tänu sellele nagu on paremaks läinud asjad. Ma olen kuulnud inimesi, kes on tänu vaktsiinile ära surnud, on need lapsed, asjad, mida iganes. Aga nüüd ongi nagu see küsimus, kuna ma ei tea seda asja, siis ma ei hakka selle koha pealt nagu diskuteerima ja et juriidiliselt ka see podcast ei läheks sinna suunda, aga ma mõtlen lihtsalt, et nagu et see probleem nagu nüüd on ju see ka, et okei, et mul on tervisega ja see teine kolmas ja kõike sellist, et kuhu ma siis pöördun nagu, et äris pöördun raamatupidaja juurde, aga samas kui tervisega ei ole kõik asjad korras, siis kas ma lähen arsti juurde, äkki ma ei usalda arsti, vaata, siis ongi see, et oledki kodus. Minu juurde. Näiteks, et see, mis see seal siis näiteks lahendus oleks, sest vaata, ütleme nii, et 2 põhiasja, mis täna on inimestel kõige olulisemad asjad, number 1 on ikkagi tervis, heaolu, igapäeva nagu vaimne tervis, füüsiline tervis, ja siis sealt edasi, ma arvan, materiaalsus ongi raha, ma arvan, üks olulisemaid asju, sellepärast raha avab sulle kõik uksed, vabadus ja kõik sellist, vaat. Et tuleme nagu selle tervise juurde, et kus see hakkab pihta, kas see hakkab vaimsest tervisest või see hakkab söömisest või millest, kus sina näed seda asja? Me ei ole nüüd, lihtsalt ütleme vaatajatele ka ära, et me ei ole meditsiinitöötajad, meil ei ole mingid PhD-d või mis igasugust vahvad nimetused need on, neid asju meil ei ole, me lihtsalt arutame asju lihtsalt niisama, kuidas meie neid asju näeme, et lihtsalt siia vahele väike siuke disclaimer ja, et vahele fundamentaalselt, see on see, kuidas mina täna näen asju. Ja ma korraks toon ühe loo siia, mu oma mentor eelmine aasta augustis elektrisikliga pani käna ja murdis oma pahkluu 3 kohast hüppeliiges, kus iganes, et kui see on nagu see jalalaba, siin on see, et see oli 2 senti ettepoole liikunud ja 3 kohast oli puruks ja ta ütles, et ka tema meditsiini muidu ei toeta üldse, aga ütles, emo, kui mul nagu, tema ise nimetab, kui mul till ära kukub küljest, siis ma lähen ikka emosse, lasen nagu tagasi õmmelda, et ma ei hakka olema. Seda ütles see Geri Breka ka, et nagu, Geri Breka aitas sellel Dana White'il, aitas nii-öelda siis kõik asjad korda saadavat. Siis Dana White ütles ka täpselt sama asja, et ta läheb ainult arsti juurde siis, kui tal on vaja operatsiooni või midagi, vaat. Et, ja seal oli huvitav ka see, et talle öeldi, et sa pead kindlasti opile minema, et siin ei ole muud varianti, ja kui me opi ära teeme, sa ikkagist lonkad elu lõpuni. Ta ütles viisakalt neile aitäh, saatis nad viisakalt pikalt, läks minema, talle öeldi ka, et mida iganes sa teed, ära lennukile mine, aga tal oli tulemas mingi nädalane event teises riigis, ta või lennukisega minema, kogu see teema oli, ja 2 kuud hiljem oli tal juba see kips läinud pealt ja sai juba jala peale raskust panna ja täna käib juba täitsa normaalselt.
Ehk siis ise taastus. Jaa, no mitte ei taastunud ise, aga ta läks lapsepõlve protsessidesse, ta ütles, et see füüsiline valu, mida ta koges, ei olnud üldse nii valus, kui see protsessid ja mälestused, mis tal üle tuli. Et meil on selles kogukonnas see küsimus, et kuidas on see mulle. Et kui ta sikliga lendas, ta juba õhus küsis, kuidas on see mulle. Ja ta ütles, et üks selliseid momente oli see, kui ta käis oma sünnitushetkes. Selles, kui ta oli seal laua peal, keegi nagu mudistada lihtsalt mingi punktidega asju tehti seal. Ja ta oli sünnitushetkes, ema oli pilditu ja tundis selle valu vaigisti maitset täitsa suus ja tema enda elu oli ka ohus, et see sünni moment oli nagu päris hull olnud, et ta koges seda uuesti läbi kõike. Neid asju on nagu päris reaalselt võimalik kogeda. Jah, et sa lähedki nagu, lähedki siin, noh, sul on silmad kinni ja sa lähedki koged seda, sa näed seda pilti seal selle lapsena täiesti. Ja ütles, et selle, kui ta oleks selle operatsiooni teinud, siis mingi hetk oleks see veel hullemalt lõppenud, sest et see pinge, mis oli seal nagu, et need luud pidid teistes suundades minema läbi nende lapsepõlve mingi traumade. Ta oleks veel hullemalt selle jala puruks kukkunud. Et sest et see pinge sealt vabastada, aga nüüd, kuna ta läks minevikku, tegi kõik korda, siis jalg taastus ise. Ehk siis kõik need traumad ja asjad, mis meil on, siis põhimõtteliselt need on seotud kuidagi nagu mingisuguste lapsepõlve asjadega, vabastamata asjadega. Jah, just. Ma kujutan ette lihtsalt, et kui keegi, kes nagu on nendest asjadest hästi kaugel lihtsalt, siis ta vaatab lihtsalt seda podcasti, mõtleb, et nagu 2 debiilikut lihtsalt vaata, istuvad sinna, räägivad asjadest. Et sest vaata, no ütleme need, on ju olemas vaata sellised, no ütleme neid suht 2 sorti inimest. Ühed on sellised, kes nagu lasevad vabalt nagu läbi endast asjad, mõned asjad haakuvad, mõned asjad ei haakuvad. Ja see on olemas sellist inimesed, kes kuidagi hoiavad hästi kinni ennast. Et Anastasia rääkis, et need on need inimesed, kes on nagu selle planeedi energia vaata ja siis need, kes on nagu läbi lasevad asju, et siis nad on tulnud siia kuskilt maalt vaata. Aga mul on tihti või enamast kordel ka teaduslik tõestus tagasi. Mulle meeldib ka nagu vaadata, miks mingi asi töötab. Et mul ei ole nimed meeles, sest ma ei ole see faktide nagu meelde jätta, ma vaatan, mis see enda jaoks. Aga üks Jaapani teadlane, võib-olla oled ise ka kuulnud sellest katsest, kus ta vee lasi ära jäädada nagu veele, anti erinevaid mõtteid, et oli see, et on armastus, on vihkamine ja pärast vaadati jääkristalle, missugune molekulaarstruktuur seal on ja edasi. Vist olen kuulnud ja siis see, kui vist oli niimoodi üks vist, kui ta vihati seda, siis ta vist ei tulnudki kristalli, aga kui seda kristalli hakati uuesti nagu armastama, siis see muutus jälle uuesti kristallis. Ja riisiga on samamoodi tehtud, et sa võtad 3 riisi, keedad riisi ära, paned purki ja üks seisab niisama, ühte saadad iga päev nagu vihkan siin elada oma emotsiooni välja ja 3. armastust ja vaatad, mis kiirusega mingi hallitama läheb. Ja see oli vist lilledega ka nii, et pandi lilled erinevatesse ruumidesse ja siis ühele sõimati ja siis see lill närbus ära lihtsalt. Ja, et nagu neid tõestused on, et ongi, tee lihtsalt silmad lahti, aga enamus inimesi, kuna me oleme selle programmi all, see on see Matrixi, see ütlus, mulle nii meeldib see Morpheuse koht, et inimesed kaitsevad süsteemi oma elu hinnaga, nii kaua, kui nad usuvad veel seda. Et seal siis, kui nad jalutasid esimest korda selles simulaatoris, et sa pead olema valmis, et need, kes sa tahad päästa, on valmis selle süsteemi kaitsmiseks sind tapma, sest nad kaitsevad seda süsteemi oma elu hinnaga. Ja ongi, kui inimene elab selles veel paradigmas, on ju, et selline asi pole võimalik, ta isegi ei vaata seda mitte. Ta ei vali seda vaadata ja ongi kõik. Koroona ajal me tundsime väga palju sellist asju, kuidas teatud inimesed, kes tahtsid teisi päästa, siis nagu neid saadeti sinna samusesse ja ma reaalselt tean inimesi, kes koroona ajal perekonnad asjad läksid laiali ja lõpetasid suhtlemisi selle teema pärast. See on crazy lihtsalt, kuidas nagu lihtsalt, et üks osapool näiteks, kas siis mees või naine või siis vanemad näiteks ütlevad lapsele lihtsalt, et nagu sa oled lollakas vaata ja mine vaktsineerima laps või siis elukaaslane või keegi ütleb, et ei, et see ei ole meile tervisele hea ja kõike sellist. Ja siis lihtsalt läksidki koroona all, nagu lõpetasid suhtlemise ära, lihtsalt siiamaani suhtleb. Sest lihtsalt üks osapool kaitses süsteemi, teine osapool kaitses seda inimest selle süsteemi eest. Ja selles suhtes oli ju koroona kingitus tõigi välja täpselt inimeste vaatnurgad. Sest kui sul on juba sealt mingid lahkelid, siis tuleb nagu nii kuskilt mujalt välja. Teeme parem praegu selle otsuse ära ja korras. Et selles suhtes on äge. Ma tulen selle küsimuse juurde tagasi, mul on su küsimus veel meeles, sest me läksime siit nii palju igal poole, et kui mul on mingid sümptomid, on ju, et no me jõudsime sellesse punkti, et fundamentaalselt on ikka sinu enda mõtted, sinu enda peas, mis toimub, siis vaimne tervis. Sest me oleme teadlikud oma mõtetest
kuskil 3%, 3-5% päevast, ülejäänud aja me lihtsalt ketrame midagi, mida me mõtlesime eile. Ja kui mu peas on muremõtted, igast muud asjad ja kui nüüd see mõjutab nagu välist seda, neid veekristalle ja riisi ja kõike see, mida ma nagu mõtlen väliselt, kuidas see mõjutab siis veel mu keha, sest keha on ju vesi enamus. Ja see ei ole minust väljaspool, vaid minu sees. Et see ongi see, et sellest hakkab pihta, aga sinna otsa tuleb siis juba toitumine, sest ma näen, et toitumine ei ole esimene juba sellepärast, et kui sa jood näiteks sellerimahla ja samal ajal on see on nii hästi, mis su keha teeb, tal on selles režiimis, et see on midagi ohtlikku, ma ei taha, ja see läheb sul põhimõtteliselt puhtal kujul võib-olla läbi, sest ta ei võta sellest midagi omaks. Et sa sööd mingi tervislikku salatit ja mis iga sajad nagu nüüd smootisi sisse, aga samal ajal on see nägu peas, see on nii hästi, see ei toimi. Aga samas ütleme nii, et mõni inimene võtab jälle ravimeid ja siis on, oi, see on nii hea, vaata, anna mulle peavarohtu, vaata, anna mulle seda, mis see oligi, see paratsetamooli, vaata. Et kuidas sellega siis on? Kas on võimalik siis see ka, et nagu, placebo efekt on olemas siin ära tõestatud, aga kas ongi võimalik see, et päriselt ka, kui sa usud siiralt meditsiini, siis siiralt see teebki sind kordavad? Ja see on nagu, ja see on nii huvitav, et iga kord, kui inimesed mu käest küsivad, siis mul hakkab endale ka mingi uus info nagu siis tulema. Siin on see, et kui ma lähen näiteks, võtame selle stsenaariumi, et mul on peavalu ja võtangi paratsetamooli ja ma tean, et see asi nagu aitab. Siis ta tõesti aitabki seda, aga ma ei tea võib-olla neid muid koossi, mida ta mujal mul kehas teeb. Siis see võib selle suhtes võib aidata, mille vastu ma teda kasutasin, aga ta võib midagi muud tuksi keerata, sest et ravimites on igasugust tegevaid koossid sees. Aga kogu see vundament on tegelikult see, et näiteks kui sul, ma tean, mis näite ma toon, mis on nagu hästi hea, kui tuleb väike laps, sinu oma laps on ja sinul veel ei ole lapsi, aga mõtle, kui sul on sul sugulastel või kellelgi mingid väiksed lapsed. Nii. Et kui tuleb väike laps sinu juurde ja ta tuleb katkise põlvega sinu juurde ja siis sa hakkad lahendama seda, sest see, mida tema sellel hetkel tahaks lihtsalt seda turvalist, et sa märkad teda. Aga sa hakkad kohe viskama peale võib-olla mingisuguseid neid... Kuradi täit. No mis iganes on ju sõimad näo täis, miks sa käisid, miks sa nii tegid, nii edasi. Ja siis lähed veel otsid, et kes talle tegi näiteks, kui ta kakles või midagi juhtus õnnetus, ja sa lähed lahendama midagi. Mida see laps selle hetkel tahab, tegelikult on seda sama hoitust, et sa märkaksid, näed, ma olen siin, mul on valus, tee midagi. Ma olen seda tähele pannud küll laste puhul, et lastel on niimoodi, et kui ta kukub ennast puruks, sa paned selle plaastri peale ja nutt kohe lõpeb ära lihtsalt nagu hetkega, vaata. Et nagu tal on juba see alateadlik see asi, vaata, et plaaster aitab, vaata. Ja, aga nüüd on see, et mis siis, kui kõik need sümptomid ongi see sama väike laps, nagu me jõudsime, et emotsioonid, kui ma ei koge neid lõpuni, siis ta kehas kuskil väljendub või siis tulebki õnnetus läbi välismaailma peegeldan selle endale. Ja kui ma nüüd lähen arsti juurde, siis ma tegelikult ütlen selle samale väikse lapsele, kes tuli minu juurde katkise põlle, kuule, ole vait, mine mängi edasi, kõik on hästi. See on täpselt sama, sest et ma ei näe seda väikest last enda sees, ma lapin tema sümptomi kinni, panen tal võib-olla soki ka veel suhu, kuule, ole vait, ära nuta, mine mängima. Et see on see, et kuidas ma käitun oma sisemist lastega. Ja see on minu vaatnurk ainult. Enamus Eesti lapsevanemad on nii või? Praegu on üldse vaata, ma just kas paar päeva tagasi nägin mingisugust video, kus kohas räägiti, et Eestis on hästi palju sagenenud üldse see, et lapsed on kahe nagu vanema vahel ja siis mõlemad ei taha üksteisega suhelda ja mingi siuke teemad. Ma toon ühe, sest et see on nii äge mõte ja ma arvan, et enamus ei ole selle jaoks valmis vaatajatest, aga mulle meeldib inimesi ka trigedada natukene. Kui just lapse vanemad, kui me ütleme, et ma armastan oma last ja teen nagu lapse pärast mingeid asju, kaitsen teda, kasvatan teda, mis iganes teen, me ütleme, näed, ma armastan laps selle pärast ma teen. Tahaks ropendada siin kohe, kurat. See tegelikult fucking ei armasta oma last. Aga siis, kui sa ütled just, on? Ei, isegi mitte siis, vaid kui sa teed neid asju. Sest sa teed neid selle pärast, et mitte tunda tunnet, mida sa tunned, kui lapsega midagi juhtub. Yeah, makes sense. Sa kaitsed enda emotsioone läbi lapse kontrollimise. Sa tahad, et ta kasvaks head lapseks, sest sa ei taha, et läheks paha teele, sest kui ta läheb paha teele, siis juhtub mingi politsei, mingi värgid. Sina tunned mingid tunnet sellega seoses. Sa ei taha, et ta saaks haiget, sest et sinul tuleb emotsioon üles, kui tema saab haiget.
Mis siis lahendus on, et lihtsalt pohhu ei oleks? Ei, see ei ole mitte lahendus, vaid tõde on see, et ma ei armasta last, ma küll hoolin tema eest, aga just väita see, et ma teen seda lapse nimel ja lapse pärast. See on see, et seista silmid selle tõega, et tegelikult ma olen isekas. Pärast, ja me kõik oleme tegelikult isekad, absoluutselt. Ja see on täitsa okei. See on täiesti, jah. Kõige okei on see, kui ise tunnistad ka veel seda vaata. Yeah. Siis on see nagu, see on loogiline, et enamus tegusid me iga päev ikkagi teeme alates sellest, et me küsime ise enda käest, et või ütleme nüüd alateadlikult, et kuidas mulle see kasulik on, vaata. See on nagu täiesti loogiline. Ja kuidas ma tunnen ennast turvaliselt, just ongi emotsioonide koha pealt. Yeah. Miks ma manipuleerin välismaailma, miks ma näiteks väldin konflikte, mis iganes ma teen, just sellepärast, et mina tunneksin turvaliselt. Ma kaitsen enda tagumikku kogu aeg. Aga toome lihtsa näite veel, et kui on olemas näiteks kui on olemas ikkagi sellised inimesed, kes nagu tahavad, et nende lapsed läheksid kuskile kooli ja õpiksid ja kõike sellist ja siis ma ei tea, saaksid ikkagi hea hariduse ja kõike sellist ja siis vaata vanemad ütlevad ka ju, et mis sa õppima üldse pead, vaata. No mul on endal samamoodi, et meil on laste emaga erinev nägemus kõigest koolisüsteemist ja kõigest sellest. Meil on ka neid vestluseid olnud. Yeah. Aga kus kohas sinu jaoks on nagu see õigus on siis nagu, et kas siis nagu peaks suunama lapsi, mida nad nagu kuhugi suunda või? Kindlasti peab lapsi suunama, sest laps ise ei tea üldse, mis on võimalused, mis on võimalikud, et täiskasvanu suunata, aga kui me vaatame seda tänast haridussüsteemi, mingi maani saab suunata, aga siis kuskilt nagu läheb lappe veits. Ja, aga see on, kõigepealt on selle mõtte ära, et ma ei tea, kas kreeka keelest või kuskilt educato või mingi sõna on, millest tuleb ja educate nagu inglise keeles on ju. Et see on justkui info välja tõmbamine või välja ammutamine, millestki nagu välja võtmine. Aga mis meil koolis tehakse tegelikult on just info sisse panemine. Et mis ma just alguses siin poole peal kuskil ütlesin ka, et mis siis, kui mitte see, mida me ei tea, ei ole takistus, vaid see, mida me teame. Ja see ongi koolis tegelikult, kooli lähevad nagu nii paljud erinevad lapsed oma kingitustega, nagu sellest oma oskustega ja nad voolitakse ühe kindla süsteemi järgi. Et võtame näiteks, kui me võtame loomad, loomariigi ja kui loomad lähevad kooli, see on, olgu seal siis kala, ahv, lehm, mingisugune kass on ju, ja siis on see, et nüüd õpime puu otsa ronimist. Ja sa saad hinde puu otsa ronimise eest. Kala ei saa veest väljaski olla. On ju, lehm proovi sa puu otsa ronida, no kass see saab enam-vähem hakkama, ahv elab see täiesti puu otsas. Ja siis järgmine õppetund on ju ujumine. Ja siis proovi seal lehm ujuma panna. Võib-olla ujub ma arvan, et lehm isegi ujub ära, aga pigem ja nagu point on väga hea. See, vaata, ega ütlus on ka ju see, et ma ei tea, kas kõik seda teavad, aga et alati saa läbi nende tagapingis olevate kolmelistega, sest tulevikus on nad sinu ülemused. Ja vaata, seda räägivad ka hästi paljud sellised kes on nagu päris edukad, eduloo inimest, vaata, et nende jaoks on ju vaata tänava küsitlusi isegi USAs tehtud, vaata, et et kuidas see saavutasid selle, siis küsitakse, vaata, mingid videost asju on, vaata. Ja siis seal on ka küsitud, et kui palju mängis rolli haridus, vaata, sinu jaoks. See hästi paljud on vaata öelnud seda, et tegelikult ei mänginud üldse, vaata, ja paljud on drop-outid kuskilt ülikoolidest, kolledžist, asjadest ja tänu sellele, et ta nii-öelda siis et tal ei olnud piisav, et tal ei olnud liiga palju teadmisi ja sai tema jaoks kasuks pigem, sellepärast, et ta ei tunnetanud liiga palju neid nii-öelda ohte, vaata, ja vaata, nüüd ongi see, et kui sa oled liiga haritud, siis sinu jaoks on kõik ohtlik, vaata, sest sa näed juba ära, seal võib viga tulla, see on valesti, sealt, sellepärast me ei õnnestu ja siis lõpuks jääbki see tegemata üldse, vaata. Et see oli nagu see point, nagu, mis hästi paljud, just need, kes on drop-outid räägivad, nagu, et nende jaoks, ja see ongi see põhjus, miks nagu meil on nii palju neid, vaata, selliseid
low IQ rikkaid mingisuguseid räppareid asju, kes on lihtsalt, noh, nad on kõikidest praegu, kes seda saadet vaatavad, kõikidest lollemad, sõna otseses mõttes madalama IQ-ga, aga nad on nagu superrikkad ja nad elavad suurtes villades asjades ja neil on roppu moodi raha, aga puhtalt sellepärast lihtsalt, et neil ei ole seda takistussüsteemi, vaata, mis ütleme nii, nendele, kes on kõrgharidusega, nendele on siis pandud, et piirangud on ees ju tegelikult, vaata. See on see, mis ma mõtlesin, ma ei tea, kas sa oled sama meelt. Jah, ja said aru, tegelikult see läheb selle sama mõtte kokku, et sinu enda teadmised on sinu suurim takistus. Yeah. Sest et kas sa üldse kardaksid midagi, kui sa teaks midagi, mis juhtuda võib? Sest et sa kardad, ja see on nii lahe nagu mõte tegelikult, me ei karda kunagi seda asja ennast või mingit tegevust, vaid me kardame seda, mida me teame selle kohta. Jah. Eks sinu enda teadmine loob sinu hirmu, mitte see tegevus ega sündmus ega midagi muud. Teaduslikult on tõesti ka, et 80% probleemi ei eksisteeri, mis me mõtleme iga päev välja. Ja see ongi nii äge. Aga kui palju on neid inimesi olnud, kes lõpetavad kooli väga edukalt ja tegelikult elus nagu kukuvad põhimõtteliselt läbi? No praegu on Eestis ju kas mingi, ma ei mäleta seda protsenti või asju, ma kuulsin just seda hiljaaegu, keegi kas postitas või jagas või midagi, on ka, et hästi suur hulk on ju kõrgharidusega inimesi, kes on töötud praegu. Eestis vaatan töötu arv kasvab praegu julmalt, vaata. Ja kõrgharidusega inimest ei leia tööd sellepärast, et nagu sest neid kõrgharidusega inimesi esiteks on nii palju juba, ja selle haridusega pole midagi enam teha ja vaat see haridus hakkab vanaks jääma. Ja vaat Elon Musk on ka ju rääkinud seda asja, et tema jaoks ei ole vahet see, mis on su bakalaurus või asjad, et bakalaurusega inimene võib ka idioot olla. Ja ta on rääkinud ka pigem see, et nagu, et sa võid tulla ilma hariduseta ka tööle, aga kui sa teed seda tööd hästi, siis ei ole vahet see, mis paberi peal on. John Butcher, Lifebooki looja, siuke programm on olemas, tema ütles väga hästi, et mis asi on tarkus. Tarkus ei ole hind, et teadmised, vaid oskus elada. Et see, kuidas sa elus, kuidas su suhted on, kuidas su tervis on, kuidas su vaimne tervis on, kuidas su sõpradega läbi saamine, kuidas sa karjääri, kuidas rahaga ümber käid, kuidas emotsioonidega toime tuled, kuidas sa elad oma elu, nagu kas sa suudad täisväärtuslikult elada. See on tarkus, mitte see, kui palju teadmisi sul on ja fakte sa tead ja kõik see ei aita sind elus mitte kuskile. Ja kui me vaatame näiteks see Jay Shetty rääkis oma raamatust Think Like a Monk, et Munga koolis esimene asi, mis õpitakse, ei ole matemaatika, ei ole tähed, hingamine. Palju meil koolis õpetatakse üldse asju, mis sul päriselt elus vaja on. Kuidas suhelda, kuidas emotsioone kogeda, kuidas eesmärki seada, kuidas liikuda, kuidas rahaga ümber käia. Enamus tulevad peale kooli välja, nii, nüüd ma hakkan raha tegema, aga ma ei tea, mis siis raha üldse ongi. Nagu koolist mitte midagi räägite ju. Maksudest asjast mitte midagi räägite. Null täiesti. Aga näiteks mul käiks üks mõte väest läbi, aga see läks praegu minema. Last olla. Seal kuskil. Ja ma tahtsin midagi selle sama asja kohta küsida, selle munkade ja selle kohta, hariduse kohta midagi. Et last olla, aga kuidagi poolikaks see praegu nagu, et ei tulnud meelde. Last olla. Võib-olla tuleb poole pealt meelde kuskilt nagu. Mis üks asi veel, kui sul hakkas 2015 aastal see asi pihta nagu, mis moodi see, kukkusid kuskil? Ja kukkusin. Mis juhtus nagu? Kukkusin emotsionaalsesse auku. Kuidas see käis nagu, et mis nagu, kui sa tahad sellest rääkida muidugi? Jaa, see on, võib-olla mingi võten siis lühike. Lühike ja siis nagu ma mõtlengi, et just sellepärast ma küsin, et kui inimesel hakkavad need asjad nagu, et nagu kuidas sina nagu nägid seda või võib-olla mõni inimene vaatab praegu ja ta ei teagi, et tal protsessid juba käivad, et nagu sellepärast ma mõtlen just. Minul hakkas see pihta peale lahkuminekut ja see oli selline suht värske suhe, kus ma olingi nagu täiesti armunud, siuke poisike tundsin ennast teismisena täiesti nagu armunud ja siis päeva pealt lõpetati ära, midagi räägitud ka, et miks see juhtus ja see teadmatus on just see, mis sööb nagu mõnusalt. Ja siis ma istusin seal augus ja mulle öeldi, et minu jutus räägib ego. Aga mina ei teadnud, mis asi ego on, mina teadsin, et ego on egoism. Et see on see, kes mõtleb ainult iseendale ja teistega ei arvesta, siis mõtlesin, et ma ei ole ju vägivaldne ja ma mõtlen teiste peale ja edasi. Aga see mind nagu kummitama ja ma ei tea, kuidas ma sinna jõudsin ja kus see täpselt artikkel oli, aga ma jõudsin 3. märtsil 2015 artiklini
sõnastus võib olla siis natukene nihkes, elamine südamehääles versus egohääles. Ja kui ma seda artiklit lugesin, nägin nagu, mis on egohääles elamises sümptomid sinu elus ja kuidas sa käitud oled. Ja minu on südamehääles ja ma nägin, et ma olin täielikult selles ego poolest praktiliselt. Ja minu sees käis mingisugune korralik klõps, nagu oligi mingi klikk. Ja ma nägin maailma teistmoodi. Ja minu seest tuli see soov, et ma teen mida iganes, et jõuda ühelt poolelt teisele poole. Ja 2 kuud hiljem ma sain oma vanade lapsepõlve sõpradega kokku, kellega ma olin tihalt läbi käinud, aga nagu nii pikalt juba, kes tundsid mind väga pikalt, ütlesid, et sa oled täiesti teine inimene. Nagu totaalselt teine inimene meil vastas siin. Et see klikk oli lihtsalt siuke korralik laksti. Aga mida see tähendab siis nagu, et ego ja südame see värk, et? Egos on, kus elavad hirmud. Ma võistlen, võrdlen, kaitsen, kõik see nagu enda mina pildi kaitsmine ja kiindumus ja armukadedus ja kõik need nii-öelda mida me nimetame negatiivseks, see on kõik ego. Ja armastus on see, et sa oled hooliv, armastav puhtal kujul, mitte nagu tingimustega, et ma tahan sinult, sellepärast ma teen sulle, vaid sa oledki lihtsalt puhas justkui. Ja ma see oli siis vana nagu definitsioon, täna ma näen niimoodi, et ego hääles elamine on hinnangutes elamine. Ükskõik, millele ma hinnanguid panen, kas endale, oma tervisele ja armastus on see, mis ei tee mitte midagi valeks. Nagu kas või mis maailmas toimub, sõjad või mis iganes, sa ei tee mitte midagi valeks, sest kõik hinnangud tulevad egost. Sest puhas armastus, süda ei hinda mitte midagi kunagi, vaid ta lihtsalt on. See on see, kuidas ma täna näen need 2. Aga ütleme nii, et nagu kas ego siis on ka see, kui sul on nagu mingid väärtused või? Sest ütleme nii, et kui me räägime selles, et sa ütlesid just, et armastus ei tee vahet, vaata. Ma arvan küll. Kas me peaks nagu sallima seda, et meil on ühiskonnas on need LGBTQ tüübid või? Mis? No need tüübid, vaata, kes üksteist tahavad panna. See nagu on praegu hull probleem, vaata praegu. Ma tean, et lihtsalt hästi palju vaatajaid on ka sellist, kes nagu, kellel on omad nii-öelda siis need perekondlikud nii-öelda siis traditsioonid ja asjad, vaata. Et jällegi see on see koht, vaata, kus kohas, siis vaata on olemas inimesi, kes nii-öelda siis, võtame näiteks Eestis täna, et on olemas inimesi, kes ei poolda seda asja ja on olemas inimesi, kes nii-öelda siis ütlevad ka, et aga armastus on armastus, vaata. Mis see nagu, et ma lihtsalt, miks ma tõmbasin selle teema praegu üles, sellepärast, et siis, et nagu lihtsalt nagu, et see on selline radikaalne, vaata. Ja siin on kõigepealt üks hästi lahe mõte, kui ma ei ole vastu, ei tähenda, et ma olen poolt. See on hästi oluline mõista, et kui ma ei ole millegi vastu, see ei tähenda, et ma olen selle poolt. Aga kust tulevad meie üldse hinnangud? Kui sa oleksid sündinud ühiskonnas, kus panevadki mehed mehi ja naised naisi ja mis iganes lapsi vägistatakse, toome näite, et vägistatakse lapsi, see ongi normaalsus, sa oledki kasvanud sellises ühiskonnas, sinu jaoks on see normaalsus ja kui sa näed nagu meest ja naist omavahel seksimas, siis on nagu, issand, nad hulluks läinud segased ju. Kõik on see, kus sa oled kasvanud, mida sa tead, mis on õige, mis on vale, jälle jõuame selle juurde, kõik on see, mida ma tean ja täna ma näen nagu ka seda, et absoluutselt kõikide sinu kannatuste allikas ongi see, mida sa tead. Samas on ju jällegi see, et bioloogiliselt on ikka naine ja mees. Ja ma saan aru, aga point ongi see, et kui sa oled kasvanud ühiskonnas, siis sa ei tee seda valeks. Aga kas need, kes siis nagu poliitikas ja Riigikogus suruvad seda LGBTQ-d läbi ja seda homoteemat, et kas nemad on siis kasvanud selles ühiskonnas või? Või miks nemad on sellised, et nad nagu tahavad seda läbi suruda või neil on lihtsalt inimestest kahju. Siis ma mõtlen seda, et mingi 60-ndatel oli see kriminaalkorras karistada paljudes riikides. Kui ma lähtun sellest mõttest, et absoluutselt kõik meie tegevused on turvalisuse taastamiseks. Just kõik. Sest nii kui sa ei tunne ennast turvaliselt, sa teedki asju. Hästi lihtne näide on see, et kas sina tahaksid kedagi ära tappa kunagi? Ei tahaks, on ju. Aga kui sa oled uppumas, näiteks on 2-meetrine vesi, sa ei ole jalgu põhja pand, sa ei oska väga hästi ujuda ka, ei ole jalgu põhja pand ja sa oled täiesti paanikas. Ja sa usudki, et sa upud ära ja hüppab keegi vette, kes ei ole nagu päästja, ei oska päästa ja tuleb sinu poole eest. Sina paanikas ronid tema peale, et jääda ellu. Ja sa uputad inimese ära. Sa tegelikult ei tahtnud üldse halba. Aga oma elu nimel, selle turvalise nimel sa tegid midagi, mida sa tegelikult muidu ei teeks. Kui ma võtan selle aluseks, siis seal nende käitumises on midagi,
mis täidab nende turvalisuse tunnet. Olgu selleks näiteks kas siis tähelepanu, sest see on väga suur tähelepanu, sa lähed ju teed midagi nii radikaalselt, mis on kõik nagu, olgu, sest lapsena ei olnud vahet, kas sa said positiivset tähelepanu või negatiivset. Tähelepanu on tähelepanu, sest minuga tegeletakse, mind märgatakse. See võib vabalt olla mingid sellised programmid või mis iganes see on, aga kõige taga ongi see turvatunne. See loob mingil viisil neile seda, siis ma ei tea, see võib kõlada nagu hästi veidrada, kui sa lähed sellest kõigest läbi. Sa näed, et iga inimese käitumise taga on turvatunde mingil viisil loomine. Aga samas on jällegi see asi nagu, et liigume selle sama teemaga edasi, see on hästi radikaalnemat. Et kui on olemas nüüd inimesed, kes tahavad seda, et see asi läheks läbi ja kõik igasugused, ma ei tea, meil hakkaski vist nüüd Pride Month, vaata, või midagi sellist, vaata. Mina ei tea sellest midagi. Ma ei tea ka midagi sellest, aga lihtsalt nagu mingid postituse asju, vaata, olen näinud ja mingid lipud lehvivad kuskil vahepeal, vaata. Aga lihtsalt nagu, mis ma mõtlen, on see asi, et kui on olemas näiteks nüüd inimesed, kes see võib naljaks olla, aga kui on olemas nüüd inimesed, kes näiteks nii-öelda siis ei taha, et nende, ütleme nii, et tehke, mis tahate, aga lihtsalt ärge tulge meie laste kallale, vaata. Ehk siis nüüd on jällegi see, et on olemas inimesed, kellel ei ole midagi nende vastu otseselt, aga neile ei sobi see, et vaata, lastele hakatakse peale suruma, et see nüüd õige ja kõike sellist, vaata. Kas seal nüüd tekib see konflikt sellega, et tahetakse lapsi vanematest eraldada selle poole pealt või teine asi on see, et tekib nüüd see olukord, et nagu vanemad ise nagu võiksid olla siis mõistlikumad, et noh, et kui mu laps hakkab pedeks, siis on pede ja pohhuine. Et see on nagu pigem nagu, et kus kohas siis, sest kui ma nii nagu lähtun sellest asjast, siis on ka see asi, et tegelikult peaks ju laskma oma hirmudest vabaks, et las see laps siis olla nii, nagu ta on ja las mingid tüübid lõpuks vägistavad teda ja et kui ma nii mõtlen jälle. Jah, ma saan aru. Ma lähen sellest kõigest läbi, lihtsalt ma lähen sügavamale. Ma olen mitu korda küsinud seda küsimust, kas sa aktsepteerid, et sa lood oma reaalsuse? Nii. Siis kes lõi need peded sinu reaalsusse? Nii. Mul endal neid reaalsus ei ole, vaata. Aga noh, kui sa jälgid, siis mina isegi tea, millest sa räägid, minu reaalsus nüüd ei eksisteeri. Aga kui sinu lapse reaalsusesse nad tekiksid? Siis, aga nüüd ongi see, et kui nad on minu reaalsuses, siis nad on seal mingil põhjusel. Ma olen nad ise loonud enda reaalsusse. Ja see põhjus, tavaliselt kõige fundamentaalsem põhjus on see, mis tunne üles tuleb. Okay. Sest kui mul tekibki see vastikuse tunne või mis iganes, siis selle taga on midagi muud. On see hirm, on see kurbus, on see viha. Ja need on samad väiksed lapsed, kes on selle läbi kogemata jätnud. Et kui sinu lapse kallal just kui tullakse, tulevadki need ja sinu laps jääb sinna ette, siis ta ei jää sinna ette juhuslikult, vaid sina oled loonud ja ka sinu laps on loonud selle kogemuse. Aga siis peaks laskma nagu lapsel lihtsalt olla või kuidas nagu? Mis see lahendus on, ma mõtlen? Enda tunde lahendamine. Okei, ma lahendan enda tunde ära, toome lihtsalt praegu fabritseerime, lahendasin enda tunde ära, ma lasen sellele minna. Ja siis aga ikkagi näiteks nad seletavad kuskil koolis võib-olla mu lapsele, et on täiesti okei, et kui sa samasoolistega oled või üldse lased ennast ära lõigata ja mida iganes. Aga siis on see, et kui sinu, see on minu spekulatsioon, kui sinu sees ei ole sellele sündmusele enam ühtegi emotsiooni, mitte midagi, siis seda sündmust, kas ei eksisteeri sinu reaalses, nad lähevad teise kooli, kus sinu laps ei ole, toome näite. Või siis nad lähevadki sinna kooli, sa ei tea, et nad seal on, sest su laps ei lähegi seda edasi ja sinu laps ei võta seda infot omaks. See ei jõua mitte kuidagi moodi sinu reaalsesse, kui sa ise otsima ei lähe. Aga otsima lähed sa sellepärast, et sul on hirm. Sest kui sul oleks hirmu, sa ei läheks otsima ka. On ju nii, sest kui mul on ükskõik, siis ma ei lähe otsima, kas nad ikka tulevad mu lapsele abi, see kõik on hirmu tulemus. Siis sa loodki selle oma reaalsusse ja nüüd, kui minu fookus, see lahe ütlus on ju, kuhu läheb fookusina, läheb energia. Ja kui ma panen fookuse sellele, et näed, minu lapsega juhtub, siis mida sa sellega lood? Said sa nüüd sellest mõttest aru? Pointis see näru küll. Et ma ei lähe sõdima nende vastu, vaid kui ma lähen sõdima vastu, siis ma annangi energiat sellele ja siis ma jäängi nagu ohvriks. Sest et ma ju ise annan energiat sellele, minul on see tunne sees, see hirm sees ja läbi lapse siis jõuabki see minuni ja ma kogengi seda kogemust, kus mu laps muudab ka sugu ja lõikab midagi maha, mis iganes. Aga kui peaks juhtuma niimoodi, et nagu lapsega juhtub nii? Minu enda lapsega või? Ja näiteks jah. Mis sa siis teeksid? Hingaksin. Siis on lihtsalt nii kogu lugu. Hingaksin. Sest et ma olen seal ise loonud.
Okay. Ja see on, ma tean, see on kõlab hästi radikaalselt, aga see on see, et meile räägitakse hästi palju vastutusest. Võtta oma elu eest vastutus, enesearengu puhul on see kogu aeg, võtta vastutus. Ja ma toon lihtsalt selle, kus nagu mina täna olen ja mida ma nagu teen, on nagu level 5. See on siis tase 5 eesti keeles. Ja on siis 5 erinevat elamise taset, siis, ja ükski ei ole halb ega hea ega teisest parem, see on lihtsalt kogemus elamiseks. Esimene tase on see, et ma eksisteerin siin kui lihatükk ja elu juhtub minuga. See on see, et ma pean elu jäämiseks lihtsalt koguma nagu hästi palju banaane, et elu püsida, toome näite. Et teine tase on see, et ma mõistan, et ma saan ka juhtida siin midagi. Ma panen teised enda eest banaane näiteks koguma. Ma saan oma mõtetega muuta juba oma käitumist kuidagi moodi. See on see, kus ma hakkan juba seda elu mingil määral nagu juhtima. Aga juhtivaks jõuks on ikka hirm, et mul on vaja hästi palju banaane, et elu jääda. Kolmas tase on see, kus tuleb religioon, et minust on juba midagi suuremat. Olgu selleks siis Jehova, Jumal, Allah, mis iganes kellelgi kuskil on indiaanlastel omad, aga mingi suurem jõud on minust suurem. Ja seal tekib juba usaldus elu vastu mingil määral. Kaob ära surmahirm võib-olla inimestel. Nii suur usaldus tekib. Miks on muidu need usuhullud, kes lähevadki on ju kamikatsena kuskile enesetapuna mingid asju, sest nad ei karda enam surma. Aga selles on väga suur reeglistik, mis on õige, mis on vale. Ja inimesed elavad selles hirmus, näed, ma ei saa taevasse, kui ma ei käitu nii ja kui ma ei käitu nii, siis põlem põrgus terve elu. Sest 4. tase on enamus enesearengu maailmast. On mina ja universum oleme koostööpartnerid. Aga, ja see on see koht, kus ka manifesteerimine on ja kõik sellised asjad, sest et ma ju lõin selle oma ellu, ma lõin selle oma ellu ja meil on nagu hea meel, näe, ma lõin selle. Aga kui midagi juhtub, kurat, see sitapea käitus minuga nii. See universum testib mind, paneb mind proovile. Ma ei võta tegelikult ikka 100% vastutust kogu loomingu eest. Ja level 5 on nüüd see, et mina olengi universum. Mitte selle inimkehastusena, aga see teadvus, kes tegelikult on kõige taga, see energia puhas allikas, ütleme. Ja ma kogen, lihtsalt tema kogeb läbi minu seda kehastust siin. Ja ma võtan täieliku vastuse kõige eest, mis minu elus juhtub. Et kui keegi teeb mulle midagi, sõidab üle jala, sõidab autoga otsa, röövib mind, mina ise lõin selle. Ei ole see, et keegi tegi mulle. See on nagu täielik vastutusvõtmine. Sest niikaua, kui sa ei võta vastutust selle eest, mida sa ei soovi, ei võta sa vastu oma väge seda muuta. Sest kuidas ma muudan midagi, mida ma ei ole loonud? Kui ma ei tunnista, mina tegin selle, siis ma ei saa seda muuta. Kui ma võtan omaks, et mina olen need peded loonud ja tunnistan seda täielikult, minu reaalselt nad ei eksisteeri. Võib-olla pärast enam. Sest ma teen täieliku rahu, sest ma ise, niikaua kui ma sõdin sellega nagu reaalsusega või universumiga või mille iganes on ju, ma ei võta vastutust, et mina lõin tegelikult selle olukorra. Et siuke vaatnurk, ma tean, see võib hästi radikaalne olla, aga see on nii vabastav, jõuad sellesse punkti lõpuks. Viljandis pandi ka mingisugune LGBT see lipp üles, siis mingi tüüp loopis munadega neid. Ma ei tea isegi seda lühendit, ma esimest korda kuulen mingi LGBT. Minu reaalsus eksisteeri sellist asju. Ja mul endal ka ei ole nende vastu nagu sellest nagu midagi, ma ei ole nendega kokku puutunud, mul ei ole millegi pärast, mul ei ole ühtegi sõpra isegi sellist, kes ega ühtegi sõbrannat, kes oleks nii-öelda siis sama soovi midagi sellist, et nagu täiesti nagu kuidagi jah, et aga ma toon ühe perspektiivi võib-olla, mis annab veel sellele natukene sellist ägedat valgust. Et kujuta ette, et sa oled igavene ja lõputu olend. Sa lihtsalt eksisteerid, kus ei ole ei ruumi ega aega. Ja siis sa lood lihtsalt pulli pärast, et ma tahan kogeda midagi. Ja sa lood, ütleme, universumi. Ja siis sa tahad kogeda võimalikult palju asju. Näiteks esimesed 25 000 aastat oled kogenud puhast armastust. Siis mõtled, kurat tahaks kogeda midagi muud. Ja siis võtad ette nii, vägistamised, põletamised, kurat nii palju asju, mida valida. Ma tahaks lihtsalt midagi kogeda, sest ma tean, ma ei saa surma, ma ei saa nagu, minuga ei saa mitte midagi juhtuda. Ma valin nagu filme lihtsalt. Ma tahan midagi kogeda. Kuule oleks pede ja vaataks, mis saab, kui siis, kui panna mehed omavahel seksima, et mis siis saab, kogeme seda. Et kui vaatad läbi selle spektri, et mis siis, kui teadvus lihtsalt ongi loonud selle kogemuse praeguses ajastus, et lihtsalt kogeda, mis on siis, kui mees ja naine ei ole omavahel koos, mis on siis, kui mees ja mees on omavahel koos.
kusjuures võib olla küll, sellepärast, et vaata, noh, kuna sa ei tea paljudest asjadest midagi, siis tõenäoliselt sa ei tea sellest ka, et vahepeal siin pidi mingisugune viiruselaine uuesti tulema, see hantaviirusega, vaat. No ma olen sinu grupis seal, siis ma vahest natukene vaatan, aga ma arvan... Siis see naerdi lihtsalt välja ja igal pool kõik naarisid selle välja ja põhimõtteliselt see lihtsalt kadus ära, sellepärast naarisid selle välja, vaat. Okay. Et see on kas nagu sisuliselt ju tegelikult loodi reaalsus, kus kohas viirus kadus ära ju tegelikult. Et see on ka päris, ei ma räägin, me elame väga huvitaval ajal selle koha pealt, et kus nagu ja lihtsalt siin on päris palju nagu teaduslikku tõestust ka, et see, mida me kogeme, on tegelikult nagu kas hologramm või simulatsioon või mäng. Et ongi teadvus justkui kogeb läbi meie 8 miljardi erineva siis vaatenurga, ütleme kui me võtame ainult inimesed, mingisugust mängu, kogemust. Ma just kuulasin kas mingit saadet või midagi, ma ei mäleta, kus kohas ma kuulisin seda, aga et seal rääkis ka nagu mingisugune inimene, et aga mis siis, kui kogu see maa, kus kohas inimesed praegu on tegelikult nagu siis, kuidas te selgitasid, kas mingi jumala, et me oleme kõik nagu jumala kehas olevad no nagu kas mingisugused nagu need molekulid või need nii-öelda siis, kuidas seda nimetatakse, mis inimesel on see rakud ja just, et me oleme kõik jumala rakud ja siis mõned rakud kogevad teatud asju ja teised rakud teatud asju, et mõned rakud on olulisemad ja mõned rakud on ebaolulisemad, täpselt nii nagu jalg on tunduvalt ebaolulisem kui süda näiteks või aju jällegi võib-olla käsi on näiteks võib-olla kraftimiseks olulisem kui näiteks su jalg, mis iganes vaata, et nagu niimoodi saab tegelikult vaata, kõik sõltub sellest, mille jaoks samas kui sa tahad põgeneda, jalad on väga olulist vaata. Aga lihtsalt nagu see, et siis ta selgitas lahti, et aga mis, et praegu nagu tänu kõige selle AI-le asjadele üldse nagu, et mis siis, kui me kõik olemegi tegelikult nagu erinevad rakud, vaata, jumala jaoks, et ta saaks hetkes kogeda hästi paljusid asju, vaata, ehk siis nagu iga üks meist on tükike sellest samast ühest, mis kogeb lihtsalt, see on suht hea teooria tegelikult. Ja see on täpselt sama, mis ongi meil, et me olemegi rakud, kes on, universum on nagu meie väline keha ja mina olen rakk selles universumis. Me kõik oleme tegelikult üks tervik, lihtsalt läbi erinevad, nagu sa erinevad rakkude kogeme seda kõike. Ja lihtne näide, kuidas seda ka omaks võtta, on see, et mida sa sisse hingad praegu? Nii. Kus see tuli? Ehk siis sa mõtled nagu üldse hapnik ja kõik see? Jah, kus see praegu, see hapnik näiteks, mis hapnik on, millest see koosneb? Nii. Molekulid ja siis algosakesed, võtame siis mis iganes elektronid on ju. Kust need tulid? Praegu siin, kas või siin ruumis? No vasta siis, vaatajad kuulevad ka. See, kuidas need said siia või? Aken oli lahti ja tuli, nii. Ja võib-olla hingad sisse seda, mida mina olen välja hinganud. Just. Ja siin need samad osakesed sinu sees loovad siis uued organid, mis iganes nad lähevad ja kuskil toimetavad midagi, verre on ja sealt liiguvad igale poole. Ja siis sa hingad selle välja. Ja hingan mina selle sisse, loon enda mingid asjad, hingan välja. Siis hingavad tänaval inimesed sisse ja täpselt sama on teinud, võib-olla ma hingan sisse, ütleme, dinosauruse peeru praegusel hetkel. Ja kui me läheme veel rohkem ajas tagasi, ma hingan sisse surnud tähte, mis kunagi plahvatas. Ehk siis ma olengi üks. Me oleme kõik omal ühenduses. Kui niimoodi vaadata. Hästi lihtne tegelikult. Tegelikult, selles küll. Ja see on nii veidi, ma täna just rongiga tulime bussis oma elukaaslased siin, et istusime mitte bussis, vaid rongis, et mõtle, sa hingad praegu sisse teiste inimeste välja hingatud õhku. Ja mõtle, et see õhk on ka tulnud kellegi kaenlaugust. Ära räägi niimoodi. Aga nii on ju. Me lihtsalt ei tunne seda lõhnavad. Ja ehe näide on see, et kui sa lähed kevadeti kuskile loodusesse ja siis kui põldu väetatakse, sa tunned seda sitaisa seal kuskil on ju, kuskil väga kaugel. See ongi see, sa hingad kõike, mis on sinu ümber. Ma kujutan ette lihtsalt, et nagu me oleme praegu jõudnud selle jutuga nii sügavikku lihtsalt, et mingi, ma arvan, pooltel võib-olla saate kuulajatest lihtsalt on ajud enesetapu teinud juba, vaata. Aga jaa, praegu on 1,5 tundi juba läinud ka, et ma arvan, me võiks kunagi jätkata sellega, et asjad liiga pikaks ei läks, muidu lihtsalt inimest ei jaksa lõpuni kuulata. Aga kus kohas sind üldse leiab, kui inimesed tahaksid rohkem teada kõige selle kohta, hingamist, asjade kõige selle kohta?
et kuidas saab, sul on mingid koolitused, kursused, asjad, mida sa teed? Hästi kiiresti veel see, et see ongi üks asi, mida ma inimestega teen, ma jään aju lühisesse, et lülitada see välja ja see saaks tegutsema hakata, sest sellega me piirame. Ma olen praegusel hetkel Facebookis võib-olla kõige aktiivsem ja mul on YouTube'i kanal ka. Sa paned pärast vist lingid ka. Ma panen siia alla. Ja mul on oma keskkond, mille start nüüd on, meil on tänavate lindistus on ju, mitmes täna üldse? 8. juunil igatahes on start sellel hetkel, kui see läheb eetrisse, siis on juba olemas, et saab ka mu kogukonnaga liituda, kus on tasuta protsess, ongi, sa paned kõrvaklapid pähe, juhendan erinevaid mingisuguseid asju, seal on õppevideoid, minikoolitused, ka seesama level 5 teema, täitsa fundamentaalne siuke kursus 6 osast koosneb, mis annab sulle põhipildi kogu sellest asjast, mida me täna jagasime, kuidas võtta nagu päriselt enda reaalsus oma kontrolli alla nii-öelda. Ja lihtsalt oma lugu korra kiirelt veel, 10 aastat enesearengut ja mitte lihtsalt enesearengut, vaid minu jaoks oli see, et ma lüütsin kõik oma elu välja, ma sotsiaalne elu kadus. Ma olin treenerina treener ja ma käisin ainult trenni andmas ja ülejäänud aja ma ainult kuulasin. Ma elasin enesearengut ainult. Ja päeviku täitus, mul on mingi terve hunnik päevikud täis kirjutatud, lihtsalt tänulikkused, programmeerimised, uskumustega tööd, nagu mis iganes ma kätte sain. Ja mingid asjad peale 10 aastat lihtsalt ei muutunud. See raha teema oli üks. Lihtsalt ei muutunud. Ja siis, kui ma jõudsin eelmine aasta nüüd selleni ja kõik. Ma küsin veel lihtsalt selle asja ära, et ennem kui me lõpetame, et mis on, kui me võtame enesearengu, vaata hästi palju enesearengu neid igasuguseid asju, ütleme nii, et ma olen ise ka selle läbi käinud ja ma olen ka sadu raamatuid lugenud, et hästi palju enesearengut on ju selline, et need, kes enesearengut teevad, siis nad teevad seda tegelikult selle nimel, et raha ise teenidavad. Ja siis need jutud ja asjad, need on hästi vingid ja vahvad ja kõike sellist ja tegelikult, kui sa nagu, ma olen ka neid igasuguseid asju kirjutanud üles, igasugu asju teinud, et minu jaoks pole mitte ükski asi töötanud. Ma ei saaks öelda, et mitte ükski asi, vaid ütleme neid enamus asjad. Et ka neid päevikuid kirjutanud ja unistuste neid igasuguseid asju, et külmkappide peal igasuguseid vision board'e, mis iganes, et kõik asju, ma olen ka kõik need asjad ära proovinud. Et nagu need ükski asi, nagu ma ei saaks öelda, et nad niimoodi töötasid, et nagu et peaks nagu. Ja siin on, ja see on tõde, tegelikult, sa tahtsid edasi? Ja ma tahtsin küsida seda kohta, et mis siis on see, mis nagu sinu jaoks nagu see töötas või mis siis päriselt töötas lõpuks? Sinu 10 aasta selle kogemuse puhul. Ja ma mingi aeg arvestasin ka nüüd kokku, see oli mingi mõned kuud tagasi, et palju mul neid tunde on, et ma mingi aeg jälgisin oma kõiki nagu tegevusi time trackiga ja mul oli nädalas kuskil 20 tundi enesearengut enamasti. Ja kui ma jagan selle 10 aasta peale, see on 10 000 tundi enesearengut sellel hetkel, kui minul see klõps käis. See ei ole vähe. Ja lihtsalt sa teedki kõike, nagu sa ütlesid, ei töödanud, sest et austõde on see, et enesearengu maailm on tegelikult poolik. 99% asjadest ei töötagi. Sest ei tegele fundamentaalse selle probleemiga. Nagu ma ennem siin ütlesin, kui sul on raha hirm, siis ükski raha kogus, rahaga manipuleerimine ei lahenda ära seda hirmu. Ja sa võid 10 aastat koguda raha ja mida iganes teha, kõik uskumuste tööd, kui sul on see taga, see emotsioon läbi kogemata, siis 0. Et hästi lihtne näide on see, et liini töö sõltub selle liini kõige nõrgemast tülist. Ja ükskõik, kui palju sa parandad ülejäänud liini osasid, liini kogu tulemus ei lähe kiiremaks. Ja see on see, mida me enesearengus teeme. Me parandame kõiki muid asju, aga me ei tegele selle fundamentaaliga, mis on siis see spell või loits. Ja loits on emotsionaalne või füüsiline valu, mis on talletunud energiana sinu kehasse. Ja mul on inimesed ka täitsa kõnedes oksendanud välja need. Et reaalselt ongi oksendanud päriselt. See emotsioon lihtsalt välja nagu bleh. Eks ühesõnaga, kui keegi tunneb, et ta tahaks seda asja ära lahendada, siis ta saaks sinu juurde nagu tulla, et sa saad nagu sellega aidata. Okei, mul oli jälle üks asi läks meelest ära, kuidagi süke nagu, et oli meeles, püüdsid äge meeles hoida, sest ma toon ise sulle, võib-olla sul tuleb siis omal see küsimus meelde ka, et see mõte, mida sa jagasid, oli päris äge, et enamus
neid enesearengu õpetajaid ja see on valus tõde, et ma arvan, et siin on kuulajaid ka, et enamus enesearengu õpetajaid, coach ja terapeute on ise tegelikult täiesti perses. Katkised. Jep. Ja see on jälle tõde ja sellega ei ole midagi valesti, vaid ongi see, et nad ei ole saanud seda õiget tööriista. Ja minu mentor siis Brian D. Ridgway, kelle juures ma nüüd siis väljaõppes olen, et tema juurde on ka jõuad inimesed, kes on 30 aastat olnud coach'id näiteks või 40 aastat coach'id. Kõige sellisem ekstreemsem juhus oli see, et inimene, kes oli 61 aastat tegelenud enesearenguga, nüüd 81, et 20 aastat alustas, $3 miljonit pannud enesearengu alla. Ja kui ta käis selle minu mentori juures, siis ta ütles, ma esimest korda hakkasin elama, nagu päriselt. Et see näitab, kui katki on enesearengu maailm. See mu mentor ka, tema ütles, et ta on nii palju neid enestapu mõtteid olnud ka, kõike proovis, rakendus, lihtsalt ei tööta, elu läheb lihtsalt järjest rohkem alla. Ja sul ongi lõpuks see, et minuga midagi nii totaalselt pekkis, et eneseabi ka ei aita. Tegelikult oli puudu üks lüli. Nüüd mul tuli meelde ka, jah, täpselt nii nagu sa ütlesid, vaata, et võib-olla tuleb meelde. Aga mis ma tahtsin rääkida on see, et kas mitte, kes oli enne Brian Tracy't? Ka mingi koolitaja, see enne Brian Tracy't, enne Jim Rohni asju oli see, mis seal Jim Rohni mentori nimi oli? Ma niimoodi ei teagi, sest ma ei ole, minu enesearengu teeb on ka hästi huvitav, ma ei ole kunagi valinud mainstreami õpetajad, mis on hästi huvitav, ma pole Tony Robbinsit vaadanud, ma ei ole Jim Rohni vaadanud. Mul ei ole ka nagu Tony Robbins. Jim Rohni ma olen nagu, aga ta ei ole ka nagu top olnud. Sest et ma näen nagu kahte enesearengu liiki ka. On edumeelne eneseareng ja on tegelikult spirituaalse tee eneseareng. On 2 erinevat lähenemist. Earl Shoaff, ma ei tea, kuidas seda inglise keeles õigesti öeldakse. No see oli Jim Rohni hästi palju teiste ka nagu mentor ja siis ta oli ka enesearengu poole pealt. Minu arust oli tema see inimene, kes rääkis, aga seda saab ka kindlasti AI, kes saab see täpse vastuse. Ma ei mäleta, kes see täpselt oli. Minu arust oli tema see inimene, aga rääkis, et USAs leiutati eneseareng ja see hakkas vist minu arust Miamist või kuskilt hakkas pihta. Ja see hakkas selle pärast pihta, et avastati, et seda ei ole võimalik kuidagi mõõta. Jep. Ja see tähendab seda, et sa ei saa refundi küsida selle eest, sellepärast, et alati saab öelda, et sa ei teinud ise piisavalt ja mõõdupuud sisuliselt pole. See tähendab seda, et enesearengut saaks öelda, et see on üks suurimaid skämme, kui ongi. Nii vaadata sellisel suunal. Et võib-olla on väga palju ka häid inimesi ja koolitajad on väga häid. Näiteks kui ma ise teen ka koolitusi ja asju, siis ma nagu alati annan nagu lisaks veel juurde, et nagu kõik jääksid rahule asjaga. Sa ei saagi teha nii, et kõik rahule jäävad. See ei olegi võimalik, aga hästi palju on sellist koolitusi ka, ma olen ka maksnud 10 000 koolituste eest, kus sa sügad ise kukalt mõtled ka, et tegelikult ma olen sama tühi, nagu ma tulin siia, vaata. Et sa nagu saad selle emotsiooni, kõik on äge, vahva, seminarid, asjad, mida iganes, näpud püsti, ma olen igal pool Las Vegastis asjades käinud. Aga samas, kui sa tuled sellelt koolituselt ikkagi tagasi, siis tegelikult jääb ikkagi sisse see tühi tunne, et aga mis ma nagu õppisin sealt? Kuidas ma nüüd parem nüüd järsku olen, vaata? Ja see on see, mida Brian toob, siis minu õpetaja toob näiteks ka, et ongi, sa käid seal koolitusel ära, sul ongi, elu on täitsa teine. Ja istud autosse või keerad kodus selle ukse lahti ja vaatad, mitte midagi pole muutunud. Täpselt sama. Ja selle asja juures, mis selle asja juures on, kui sa oled maksnud 10 000 mille käest, kas sa räägid oma sõbral, kuule, see oli täiesti mõttetu ja see ei töödanud. Enamus, kes käivad seal, nad ei räägi sellest ja siis teistel jääb mulje, teistel töötab, minul ei tööta ja tekib see endasse vaatamine. Ja Brian on ise teinud vist kas üle 30 000 juba küsitluse, kus inimesed vastavad 98-99% samamoodi küsimustele. Ma olen enesearenguga tegelenud üle 5 või mis iganes aastaid seal, mul on mingi probleem, mille ma olen otsinud lahendust, aga millele ma ei ole leidnud lahendust. Ja ma olen jõudnud sellesse punkti, et minuga on midagi viga. Nagu kõigil on sama asi ja kõik saavad aru, et eneseareng, kas mina olen katki või eneseareng on puudulik? 1-2. Ja see on... Kas sa oled 10 000 maksnud kunagi enesearengu eest? Mina nii palju ei ole. Mis on kõige suurem summa? Seesama väljaõppe on minu jaoks kõige suurem, see ei olnudki 4400 oli mul. Aga tänaseks on ta vist 12 000 on juba küsivad selle eest vist. Ma olen maksnud 10 000 enesearengu 5 päevas seminari eest.
ja samas nagu ma ei tahaks öelda nagu seda, et see 10 000 on päris väärt on. Aga ma arvan, et 10 000 oli väärt see, et sa saaksid ühe päeva veeta koos inimesega, kes seda läbi vedas ja temaga nagu olla koos. Ma arvan, et see oli pigem see suurem nagu see ja pluss see ka, et ruumis oli, me olime ruumis kõige vaesemad inimesed. Sõna kõige otseses mõttes see toimus USAs ja seal olid koos ainult enamus ruumi. Ma arvan, et kui öeldi lõpuks, et noh, et istuge maha, kellel on nii-öelda see aasta sissetulek väiksem kui 1 miljon, siis pool saali seisis veel. Et see oli nagu, 400 inimest oli saalis, et pool saali veel seisis, sa vaatasid ümber ringi, see oligi see, et istuge maha kõik, kellel on alla 2 miljoni aasta, vaata, alla 3, seal olid isegi inimesed, kellel oli üle 10 miljoni nagu aasta. Et sellest nagu, ma arvan, et see on nagu juba seda väärt, et sa saad ruumis istuda, sest see 400 inimest on väga väike seltskond tegelikult, kui kõik on rikkad, vaata. Et ma arvan, et nagu, see, aga samas on ka see, et kui ma mõtlen, et nagu, et kui palju ma nüüd ise rikkamaks nagu olen saanud tänu sellele koolitusele, et kui ma poleks sinna läinud versus see, et ma nagu käisin seal, selle koha pealt ma ei saaks öelda nagu, et nüüd see 10 tonni väärt oli, vaat. Aga samas see keskkond ja see, et ikkagi nagu, ta on ikkagi minus selle jälje näiteks jätnud, et kui varem oli see uskumus, et see tundub kuidagi nii võimatu olevat, aga nüüd, kui sa maksid selle 10 000 ja sa istusidki lauas inimestega, kellest ma mäletan seda nii hästi, kuidas meil vastas istusid, siis ühed tüübid istusid Singapurist ja siis nad rääkisid ka, et jaa, et ma ostsin selle kella, aga see ei ole nii kallis nagu sellele, kes esines, vaata, et ta maksis 1 miljoni oma kella eest, aga ma ostsin selle odavama, et ma ostsin $500,000 kella, vaata, aga see on ka täitsa okei, vaata, et ma arvan, et see ei olegi väga paha, et nad arutasid sellised asju, siis me ise tõmbasime käisid üles oma odavad kellad, lihtsalt peitsime ära, et jumala eest näha pole seda, aga nagu vahva asi oli nagu see, et me pärast saime sõpradeks ja nad tegid isegi pilte meiega ja panid Facebooki, et Luke, I'm here with my Estonian friends, vaata. Ja siiamaani need on nagu, ma olen piltidel nagu ära täigitud, siis see nagu lisas seda siukest nagu kuidagi sisetunnet juurde, et see ei ole võimatu. Nad lihtsalt on teinud midagi teistmoodi ja kuskil, ütleme nii, nad on olnud jõe ääres, vaata, ja tõenäoliselt ma olen olnud kohas vett ei voola veel, vaata. Või midagi sellist, vaata. Aga lihtsalt, et nad on samasugused inimesed nagu meie, nad ei ole nagu nii drastiliselt erinevad. Ja vaata, Brian Tracy on rääkinud ka sellist asja, et maailma rikkam ja maailma kõige vaesem inimene erinevad maksimum 2,5% ainult. See on teaduslik tõestus, et see protsentuaalne vahe on nii vähe lihtsalt. Ja samuti ta räägib ära ka, et see ei ole vahet, et kas sul on head kontaktid, see teine kolmas, et need asjad lisavad hästi väikest protsenti tegelikult. Aga samas oligi see, et kui ma praegu mõtlen, et kui ma selle 10 000 maksin, siis ikkagi see, et ma sain kogeda seda ja lõpuks me läksime veel siis selle juurde, kes seda koolitust läbi viis tema villasse ka veel. Ja sinna sai käinud siis need, kes olid 10 000 maksnud, aga seal olid nüüd kõik miljonärid. Nagu seal ei olnud ühtegi, kes olid alla 1 miljoni. Ja siis seal istuda nagu koos inimestega ja siis kõik küppasid koos basseini seal ja tegid igast lollusid asju. Täiesti tavalised inimesed. Ja siis sa saadki aru, et täiesti tavalised inimesed, aga see ongi see, mis jättis minus jälje, et mul ei ole sellist hirmu, et ta on nüüd paremad. Sest Eestis tegelikult on vaata see, et kui kellelgi on parem auto, siis ta kuidagi on nagu ka selline vaat. Et see on Eestis veel jäänud, aga kui sa oled Euroopas nagu on siuke chill, vaata. Kas on, mul on kaks nägemust rikastest. Üks on ise hakanud rikkad, kes näitavad, et on rikkad, tegelikult ei ole rikkad, nad ostavadki viimase raha eest kalli auto, panevad maja püsti, just nimelt, et staatus, nüüd ma olen parem kui sina, kes on päriselt rikas. Meil oli just see kohtumine see nädal, just raha teema ja rikast teemal, ja vaatasimegi erinevad uskumusi, mis meil rikastest on. Et ongi, meil on rikastest tegelikult arusaam nagu, et nad on kõik sitapead, jobud ja nii edasi, sest need on just need, kes ongi nagu staatuse pärast, aga kes päriselt rikkad on, nad on ühed lahkemad inimesed üldse. Et ma arvan, sa seal kogesid ka seda, ja, nagu päris rikastega. Ja, täpselt, ja. Et ma ei tahaks öelda, et Eestis nagu halvad nagu rikkad on, et mul on väga palju häid tuttavaid ka, kes on nagu väga edukad. Aga lihtsalt nagu ma olen ka kohanud selliseid inimesi, kes nagu teevad sind maha, aga samas on ka see reegel, vaata, et inimene, kes sinust on kaugemal, ei tee kunagi sind maha. Sellepärast, et sa ei ole tal ohtlik. Vaid ohtlik on ainult see, kui nagu inimene tunneb, et oh shit, et see vend võib minust mööda võib-olla eduga minna, siis ma ei olegi temast parem enam. Just, ja siis nad hakkavad maha tegema. Ja, see ongi staatus, sest et ta ei ole ise jõudnud sinna, ta on tekitanud staatuse, et ta on nüüd parem
ja siis tekibki koht kohe, et kui sa staatus ära võtad, siis te kukute nii-öelda samale tasemele ja siis sellepärast elavadki välja. Ja me pidime ära lõpetama, see oli päris hea. Aga ma toon ühe näite sealt, sest mul tuli praegu meelde, kui, sest sa saad ise ka juba arvatavasti nagu kogenud, me ju enne saadet ka rääkisime, on ju, su ema on osalenud seal mingitel koolitustel ja et sa näed, et mingid asjad nagu toimuvad. Aga mingid asjad nagu täiesti ulmelised, mida ma olen ise näinud, et kui sa teed ühe inimesega tööd läbi neti ja teised inimesed, kes on samas Zoomis, nad kogevad samamoodi. Et on olnud, mitte minul veel ei ole olnud, aga on ka olnud inimesed öelnud, mul raks käis kaelas kuskil ja seljas käis mingi raks läbi ja mingid asjad. Aga ongi inimestel läinud selg sirgeks, mis enne oli kõver ja kõige sellisem minu jaoks nagu absurdsem näide oli see, kui ühel inimesel nägu muutus kõne ajal nii palju, et ta ei saanud järgmine päev iPadi sisse enam, sest et näha tuvastanud ära. Ja siis sa mõtled, et kas see maailm on ikka nii materiaalne, kui läbi lihtsalt Zoomi inimestega vesteldes su füüsiline keha muutub. Ja, aga vaata, need ongi just need, on olemas, vaata need rikkad, kes panustavad materiaalsusesse hästi palju ja just need, kes nagu võib-olla siis ütleme need, tunnevad ennast teistest parematena ja siis on olemas vaata need inimesed, kes on vaata nüüd ülirikkad ka, siis hästi paljud vaata just panustavadki sellesse tervesse eluviisi kõike sellesse, sest nad saavad ka aru sellest, et nagu just see on nagu see, mis on nagu tegelik väärtus sellele asjal. See on mis põneme, kuule, aga tõmbame otsast kokku, ma arvan, me saame siin veel neid saateid teha, et ma vaatan siin praegu reaalselt ka, vaata, ma alati panen siis mingisugused küsimused, puutepunktid, millest me võiksime rääkida. Mul on siin, pooled ei läbi vaata. Kokku oli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 küsimust. Eks mul on ka vaata nagu need küsimused, et lihtsalt, et kui vahepeal tunnen, et nagu jutt nagu võib-olla ei lähe võib-olla, siis mul on endal meelde tuletuseks lihtsalt küsimus, et praegu me saime 2 küsimust puudutada ainult. Et 10 on veel ees. Ma ütlesin sulle, et kas sa oled kindel, et me jõuame aja sisse, kui ma su küsimusi kuulsin. Yeah. No saame järgmine jätkata, aga igal juhul aitäh, et sa tulid. Ma panen siia alla siis kõigile lingid ka, kes tahab siis Armini tegevustest rohkem teada saada. Kindlasti pange siis like. See on see reegel selles YouTube'is like. Kommentaar, kirjutage kommentaarid, mida te arvate sellest podcastist ja kui tüli idee, siis jagage, subscribe'ige kindlasti väga palju vaatajaid üle poolte, minu arust kas mingi väga palju vaatajaid igastahes ei ole subscribe'inud ka, lihtsalt vajuta seda nuppu, toeta seda podcasti ja ega muud midagi ei olegi, aitäh, et tulid ja ilmselgelt me kohtume lähiajal veel, sellepärast et meil siin põhimõtteliselt sisuliselt ei pooleli asi, vaata. Aga aitäh kõikidele kuulajatele ja näeme juba järgmises osas.